أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه. ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم. فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب. ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل مناديا ينادي للإيمان. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي، مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا، وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. بارك الله فيك. Nge hadi hale ruko amba tuenda muna jale rundu wa Islamu wa tu sali kama. Yarenda mubashara harumwa i aya. Mwenyezi Mungu wambia mtrume, neka wambia mtrume ya Mungu na shile zizo. Ino wanazioni wahamba ذكر الخاص بإرادة العام. Mndru udjo ukusudia mndru mdzima na wende ndeya piya bila mndru alitimiye niya. Ngorongozo mndru, sha ngomrongozo ho. Ngorongozo mndru. صلوا على النبي. Wangu ne hakika mikebe inu adori shayo, kwa nafikiri ngari ulo wao. Mkebe mdzima utsohaniliwa hata hii siku leo leo. Ngwakandzi zinu ngamba لا خوف عليهم ولا هم يحزنون, halafu ngwabaki na hofu. Almuradi nguyo brand. وإذا أخذ الله, na ndio mrudiwa zitaba, inshallah. Ngwari hifadhi, ngudjo hifadhi tsena, inshallah. Ni mlo ule kabla dhuri ya dunia. Sili zemi lijo hiyo, na mke amani, ngasi makini ba. وإذا أخذ الله, eshelea wakati kaundo Mwenyezi Mungu yarenga, ميثاق الذين أوتوا الكتاب. Miadi nene Mayahudi no Manaswara. Enamna kanda inu, ngwapare mitrume wahao. Sha kadja pare Mayahudi piya, no Manaswara piya wadjo wende. Ye Mungu kadja pare zifanya heli. Sha erongoze mtrume yapvo harongozo ekabila. ميثاق الذين أوتوا الكتاب. Hadja kafanya haki, neno wandru ikao, ndo wanikiwa eshitru. Wanu wandru wandziwa kuni Mungu. Na Mwenyezi Mungu akaonese mitihani. Tanga wandru wazanza kiakili ne kabla si mndru arendeke. Eka wishi ya mndru, soma namna zindji. Mndru tsaye ndi mwana we fundi we, ndi fundi we arole. Sha eka wishi ya mndru mtsazi wa shweni usiku itso nda pala shiyo. Apvo katsaka mwema. Halafu harumwa mitrume 124, piya wende kunu. Ndo nesike mbeu iyo ndzima kutwa. Embeu iyo ya pewu swafi. Yakaupvililiwa, ra masihu, ra mtsana, ili yeleke mbapvi usoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo maana. Basi mitrume wao, enamna wataabisha Mwenyezi Mungu. Kadhalika wanu wake. Ndo kaudja. Na mengoni mwa ye adawa yawo nkuu, itsoka paro isa, mana isa isa. Isa isa dje mtrume hadja halawa swallallahu alayhi wasallam. Hamba, اللهم فاشهد. He Mngu, izo wanamba piya tsifanya. Abu Samzi wono. Amwendo hunu, hafu. Sha katsina deni, nena mno. Harumwa ulemengu. Halafu, emitrume wanu wadja, Mwenyezi Mungu hawanike miadi inu. Kayewe, wandru wenda hata watunga ndrabo wakaze mitrume wa, angalia. Wandru wane Kurani yakaonesa. Angalia Nabii Allah Ibrahim, wa ruknul khalili abil anbiya. Ibrahim haza ndo, haza Isaka. Nge Isaka, hakoza Yakubu. Ya baba, hakomza endi, ya wenda mwe ya kiyahudi ndo anisongi ya baba. Basi wasubuti wende watunga ndrabo, wamba hata Ibrahima waye haka myahudi, nane ni watsofanya, nane Ibrahima kana udjofanya. Ngwaka uhana izo. Amba ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا. Kadja paro. Wo mtrume hakauza mitrume, yeye kadja paro ka myahudi. ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Yeleke wa Mungu ndo, al-Hanifu ndiye anongo hautsina ivero. Hanifa musliman. Amma le kalima la musliman, le dini ya Mungu randzi Adamu hudja, pvanu le kalima la muslim ngilo. Mana muslim ndiye anene kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilo lo ngilo. Baada apvo ndo paro Mayahudi, ndo paro Naswara, ndo paro Hawariyina, ndo paro ashabu Rasulillah. Haina mndru nge. Sha le kalima la muslim. حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. Idhan le kalima la muslim, ngalilawawo harumwa kalima la salam. Le kalima la salam, la paix. Na baadaye la paix tsena ngonyenyekeo upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa Ibrahim alayhi salam. Yenda hata Mungu hadja haka, hama ngwangano na mabani, astaghfirullah al-azim. Ngwawambia ka ها أنتم حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم أم تقولون ما لا تعلمون. Pvanu pvanga ngamshindaniao ndrongoo mzidjuao. Ngapvo izo mtsodjua hata ngamwendo mzishindanie. Entsu Ibrahima haka nyi mkanda wa Mayahudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadjaaliya wandru wanu wontsi pia, hata wadje wawaswili ze daraja zinu. Ngapvo waka wema, mandele pia ishiya pvanu pva ze daraja zinu kaudunga pvanu. إذا أخذ الله, eshele bo Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Isa Mwenyezi Mungu harenga ميثاق الذين أوتوا الكتاب, emiadi yaho Mayahudi no Wanaswara. Emiadi nda inu. لتبيننه للناس. Ngamniko e Taurati, ngamniko Injili, she jukumu yahanyu, ndo idhiniya wandru, mwasomo wandru ezilo ndani, wazidjuwe. ولا تكتمونه, mtsidzihe ndrongoo zilo pvwaho. Haina shalo wa Mungu, lazima shibenuliwa, ezi meza. Ene mana kwa harumwa al-ahkamu shar'iyya, eka hukumu kedja honda wandru waidjuwa, wo kwadjuna mzwahiro. Ano, apvana redjea harumwa fiqh, al-ahkamu shar'iyya. Wandru mathalan, wangine mno wasilimisha. Sha ukadjika pvunu kwara, ngwayalaura masihu ra mtsana wende wata wazaya, hata wadjuhu. Ya wentsu wadjo hambiwa ka pvunu kukaliwa, ndo haramu wao. Mana lazima pvake balagha, la yani lazima zinu ngozi lazima wasubira, wadjuwe. Mndru karemwa ndizo atsodjuwa, mndru remwa sha ndizo yadjuwa. Ngoni mwisho rubisha Mwenyezi Mungu afanye asho. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ba Mungu harandza, sisi katsina okesa beshe na umuja, sisi wa Komori, nano. Omashona ula kinya, diwa la koso. Inga punda mba Turukana. Iho zinyama swafi. Odo na mbaba, na mdzadze, nyalole mwana, ra mwanamme, ra mwanamshe, ro wana, ro wadjibu, rezilengwa. Walele sawa zihongwadja, hata, hata. Wala mwe uvaza na imba bima sai, wao hata. Yapvo wendji wao watakwendja wakakula. Nesheleza kitu haparo bila pale. Tsimiti kamswada harumwa loteli wala djuwa. Kado zindji si utwa mbaba tabisho. Wewe djamna nufanye ménage. Mandoko si mwenye urongo zao. Yako kutuishia uoje wili, barani milo. Kasino kaka mudinika umbu kaduru weka mfana. Amu kusundara uja kusungi, kusungiku. Tena kaunona baba ka hukumu. Wandru kwana mzi wa iyo mpaka ngwa iluwao. Sila mwende hule. Eba nuparo nzitsa, aba idjoke kuzini. Au tsoba kibasi. Utsobaki basi. Eka ubaki basi, yapvo izo laana Mwenyezi Mungu ausisi zaozo. Ame kaida, ndo kaya, hukumu. Paro ka wandru wasi waka ufanya zina Madina. Halafu mtrume amba ke wandru ndio ambao nde Mayahudi. Mtrume amba maswahaba ka wo hama ndasi. Inga mwandzo wala, inga mwandzo. Na mwarenge watu, inga wale kwa watu. Inga mfanye zitwabia mbi zinu. Ama, mabala masho shahanu, Taurati. Eka mndru afanya zina, mndru hafu. Ama lala. Sipvo misizi zunguswa no mbi, tsazile zaparoka kwa mwandu. Wana ba, no, wendji wa, wendji wa usuliu. Mtrume amba ngena mdegesho iyo, ndini sholioni. Parene shina shoya. Inga kabili, nga bwela, ndani ya pvili, shekhi swa yontsi. Basola imamu wao hakazesha ya upvanu pvaliyo kaye ufulwa mawe. Yatsiulwa afu. Bango, e hukumu ngiyo pvanu. Nakadjusoma. Angada pvala tase nani apa pvanu. Ba. Inge dusesha loni. Ambaye, wanazioni ngalia, amba tso dusesha, wala dusesha. E hukumu ngiyo pvala ka ufuliwa. Ufuliwa. Mana eka una mdza Mungu, yo nde ili asisiza mtrume, wena mtrume amba wana, awa paka no tabia. Wala, Nabi Allah Musa, nde wambia. Na sisi pvatru, tsirumwani Mungu, nimwambie ne hukumu ya ndzima, ya hukumu ya zina, arrajul, wafuliwa mawe. Ikazila ni shahidi zindru azinga ndokosa. Kadjaka lola, kadjaka lolwa, kadjaka lazimisho angu, kadjaka, ngabuze akama. Wano silama kaondo angalia, unika mndru nafasi zindji. Udjo amini ka mndru ya uwa. Hau yarema mndru ya hafa, yeka tsutsolwa esa ila. No, no. Shemana sodura hula, atu ndo kaka zina udo paro enda iho. Ntsukula labda ka Aisha nge karibu no udja. Mana mndru kodja fungele buku la ya kiyama. Mana iyo mpaka mke warungu warumiao ala ahkamu shar'iyya. Montsi, inga bo wanazioni wao wadjuwe ze ndrongoo izo. Mbili, ye ntsi nge aminio ka hukumu djo lazima ikaye. Ndraru, inga djuwa ko silamu ko na uti mundru mpaka waredjei iho. Nne, inga ono wangu wasome elimu iyo yofanya. No, no. Mi tsika kulliyatu sharia Madina. Tsika tatu hari, tsika tatu, kulliyatu sharia, kulliyatu sharia. Hunu, eka mndru asomo elimu djizo za jijima, au docteur, ila djuke kukosa. Ewe rudi tsena hadunzwa wandru wako dingode, yado wone heli zendao. Nde namna usozisa mbe mahakama tu. Bazanje, ekutsone hukumu ila ilo Komori ilo mahala pia na wewe haramu. Mtrume amba haina mndru ya sisi, ya mili ya mwana nyadingo mshanga zao panga djao. Ye ulaaniwa ni Mwenyezi Mungu. Mana katsudjwesa shetwani ile djo mlao mononi, ekeo. Basi utsona pvala, ina mna roho hanele kuchari nilo dingoni. Sina kondo to, subutu tsengele pvanu djokwe. Pvanenge shikawala ni tsolo ka haramu kadhalika. Mwishilo wifo. Lo subuti. Subhanallah. Na wandru tsa wala kosho, no ndesho mndru atashi shimishi ngandevu. Ngashitana wele pesi linu, na wala kununga bo mndru mshe na wana. Subhanallah. Eka shipvana tsonge onjo kwa so mdzima wala wontsi. Pvanu kana mina mndru shatsi mndru nazi. Islamu quand même. Emi. Afulende mahala, ngata ulonu, wala mndru pvayi, mena unu wakati tenda hunu. Eka pvwadja mdjeni, wandza mwonese ze ndrongoo piya zilo dahoni ha. Kaze sede ndjema, mndru asome Kur'ani, ndo beshe kena ishiliwa, kena ishiliwa. Non, non. Bon. Mashallah, bali mwana sede ndjema, mashallah. Tsi sede nyindrwadji, ya ukumbi, ya mtiti, ya nyumba poko tsomeso. Halafu mba ino rehele la hula, ndjalo djuwa ni mroneze wala, mana ila Saidina Omar. Mana Saidina Omar apvadunga nena mtrume wende pvahanu, halafu mtrume wamba kauzise bwana uwe alanda. Wana mndru amba silama na fulani, na nanga fulani, na nanga fulani, na nanga fulani. Mtrume aka Saidina Omar matso ata. Wana mndru wendza. Wala mndru wendza, na mndru dja mwesira. Ana baadhi izo watsodjo, basi wandza kezo kazi djulo. Namba bali mana na mkaze matso muwe. Namba mndru kwani funyize le dzitso, mtrume amba sha itsi twabiya ya mtrume iyo. Wandru funyiziza wandru matso, mtrume funyiziza wandru matso. Iyo twabiya za wandru wa Mungu. Basi, mtrume amba bale mana na ukaze matso haku, ola umwane makafiri ya djadjo mana nemliyo. Iyo yene mana na haka wangala katwandisi zemba biyo. Na kudjana. Basi. Hayi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ekaya, wakati sisi yarinika, zinafasi zinu Mtrume alayhi swalatu wassalam, aka Madina, ambeshe na ngozini, almuradu wandru wala, ye hukumu ila itekeleziwa, iyo Mtrume yahamba, mana iyo wakati ye hukumu ila, ngiyo harumwa ye Qur'an, djeli liyo, harumwa ye Taurati ne Injili. Pvanu udzima wa Mungu ukena uketsa, yo, izo ndrongoo kona wa minyo pia. Sha ngapvo ahkam. Zila Mungu yanamza, yazamba, yeye waye ndi ukozi hauwa. Yeye waye ndi ukozi pvunguza. Mfano, ngapvo ndrongoo zindji zaka haramu, zidja zihalalishiwa wakati wa Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam. Ngapvo baadhwi ya ndrongoo, wandru watsoka udjenda djao, zatsoka na hukumu, zadja zaharamishiwa wakati wa Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam. Basi, wala wanamziwa, amani na kanamba, zila wamba zila kazidja kubaliwa, na wala rikarandzisa randzi, eka ngawe mahala, baada pvo ngapvo khilafu. No tsi kinyume asili. Sha ngapvo hindru, ikao iki hadithi, ne ki Qur'an. Ngwendo amba ndrongoo hau mtrume. Hadisi si aya tsena, amba zindzi tsirendwa tsena. Eba leza handaniza ndapvo, akaudja swahishe. Hau ngiyo dje. Apvasa iyo yo angaliwe ya mwiso ndo iko urumilwa. Nda ila ya mwiso, mana apvo ya mwiso, ikaudja ihakikisha. Mfano, ndrongoo kawaida. Ye kibla tsa ila, ado wandru wado pva uso, Baitul Maqdis. Unu Jerusalem. Mtrume hende Madina. Uswali nena, ufungo nena. Ima yangu katsandza umwone mtrume. Sha waridi kamemu ke kibla ya mtrume ikao hawo. Kangono, ye uswali upande wa hatru. Entsungu ya mabia ka hauwa ba utsi do swala iho. Amba we ye uriyenga, hato hatru katsandza kuone meshe ni ukoje. Au ngupvondzi wa lembele. Le suala, enge akausha yo mdjondjia pia. Yo kile tuparo kaya. Sha lazima wakena sababu yo ndo lembelea. Baada mezi 16 djao, eno wanazioni wa hadisi wamba, Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Sena wongo yamba no swafu. قد نرى تقلب وجهك في السماء. Ngaronao namna ntsingo usheuzo uso djao mbinguni. فلنولينك قبلة ترضاها. Apvo ngadjonika kibla, ikao eroho itsulilia. فول وجهك شطر المسجد الحرام. Yapvo pvapvo uso ya Kaaba. Ile direction zo ndraru. Sisi rilo ula, no walo Ngazidja, neni ulo hule niyo. شطر المسجد الحرام. Neze nanga zilo ya Kaaba. Ya Kaaba neze nanga zinu na. Au si batuma bena rafunga. Ama de micro ila kedjani ba uso nde, sha, e bafli. Wala walo iho, walo Saudi waho, wangalo جهة المسجد, yaani wangaliao upande waho. Walo msirini waho lazima waifaliki, wa lazima waifaliki djana. Na ondo wastiri iswafu. Wahi wahenda ngwambi waho. Mana pvanu watru wahi wahenda ni watru mdjini no windji wanyu mwende na Mngu nadjalie mwende tsena. Mana Alkaaba, mada wala kantsi pvanu pva. Ngamnangaliao, mi ngamwangaliao. Au si ngamswalio. Apvo imamu kutoko kohari. No, Allahu Akbar, na pvo ni mauso, si mauso. Sha iyo, ndiko basi, na pvo basi. Wa mndru adite musi, wakatoro msirini basi. Bata Madina yo kerumishia. Halafu dja undre wandru unu wa Butaliya, subhanallah. Leo ni umotso ade ambao ya asbabu, sha kadjashiya mipaka kamili. Mana kifikiri, no tabia nge paka msiri, bavuni waswali kabla hatru. Ano masala fikiya. Sha lazima kahule mbapvi nasi, ni mana sisi radaza. Ano masala, ndosoma mizipa. Nankano mdamani na mpambe kamwe wenze ngarijo wahidire ndao. Weze ahkamu, no mwendo, neze twabia. Mdosoma mbapvi usul. Imam Shafi'i hatungia, Imam Ahmad hatungia, Imam Malik hatungia. Wanazuoni wendji hatungia. Sha Abu Hanifa katungia. Usulu sunna. Lazima ho. Nantsi no yamba wa mabisi na haram, haram, haram. Itsolo ni haram pia, hata ye uzambo nge haram. Amba haram hata ye wa yaka haram. Mungu katoka. Imam Ahmad aparo uzisiwa. Eka ngelelea mtawala wa pewu, ufanye izo yandzao, na utakumwando ili yandzao, na da una da una. Ambe ka yetsi kafiri na msomrasi ado fanye za usulu. Usulu, usulu. Mana apvo, eka mwendo hara ngapvadjo roha fitna, neka pvadjo roha fitna ngapvadjo fa wandru wendji, no usilamu ubaki hauhifadhi damu itsitihe. Eka mwendo tsa damu, yapvo ngamminyao. One yoko bila. Usulu, usulu. Imam Shafi'i afanya sha, hata Muzani, sinashona, konde mndru akautunga yahalalishe, yarekebishe, ilugha Imam Shafi'i, kidjaka minifu, sha wonde akauishinda yeye. Ismail bin Ibrahim al-Muzani. Wada. Imam Shafi'i amba ka, لو ناظر الشيطان لغلبه. Muzani wayi, ingendo kane na shetwani yashindane naye, hadjomshinda shetwani. Hadjomshinda. Ina mnaka. Ina kwa mwana zona hayo akafanyeni usulu sunna. Msaizi zona mzangale. Ngazo mtulizani le gaba mlo ni lo zungoni. Nele fitu. Sina Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu. Subhanallah. Kata sina Uthman wakati asaya pemba. Kambe ndo analyse mbapvi sina Uthman bayenga kunu ikao, mtsamba afanya naye baada Mungu amba radhiyallahu anhu wa radu anhu, sha ngapvo ndrongoo za mbili na kimaboto. Mana ile kosa kuu la mundru wa Uthman wakati waye, owandru hule wadjakata wala watsone ndo wandru wa Rumu wape, watsone ya shirikali pia. Inde sha kokaja no Uthman. Hashindwa. Ndo wandru. Uthman bin Affan. Hadjaka ba. Yadja hata utsindwa nge mbuze heli. Wandru pvanu pvalo dika ya ye tarikhi ya Yandzo yangaliwa kayotsi hama nde maswahaba, maswahaba wontsi redjei, Islamu iredjei, na Omar arunga upanga, ni Abu Lulu, Fairuz Fari, woyi, Sayyidina Ali hadja harunga upanga, ni Abdurrahmani bin Muljam. Sayyidina Uthmani hadja hakaulwa ne maswahaba wawo, he baruwa yandzihwa, ya harambe yayandziha, yatsudjuwa enamna yandzihwa, yakaufungwa emindru ne mihono, yahantsiwa na yakatsumuni, warenge shononde, wadudjuse ndevu, wemtororize ka amba eka kudjamba ngadjo utsindza pvaha, ne aho djumwe shefu Bashari, nde mwana wa Sayyidina Abubakar ni Siddiq, mana baruwa pvahe yandzihwa kinyume hayi, amdjo mtsindza pvaha, wana wananya wamdunga pia walinde Uthmani pvo yatsindzwa wako dingoni, walinde waoneshe itsobo shuka utsobo ntsi, wa Uthmani amba kaulu dzima, القيم هي القيم حتى عند المنحل. Damu ndjema yo ndjema kweli. Baka mdru ndo na, sheka hazalwa ni wandru wema, na hazalwa ndo, yena kiasi kweka djufanya. Yena kiasi kweka djufanya, namna iyo, muhifadhi. Damu ndjema yo ndjema, حتى عند المنحرف, hata ula ufanya zembi ya sudunga. Shena mpaka kweka djufanya, yamba udjuma pvanu tsena. Be wala wakushangilia, waka kweli mtsindze, kweli mtsindze, kweli mtsindze. Uthmani hawambia kaulu ndzima basi. Amwamba kantsindze kangwa. Na mimi ngamdjo hufa ntsu ngadjo ka. Shezo nandza nikwambie. Opvahanu wahi apvanu wandru wareshe ifuba. Mbaba apvo kadjana siku mtano leo. Mana mtrume waye, hambe maswahaba wadozike mimi. Amdja pvafanya. Mami tsabe zangu. E mwana Ali atashindwa ne shononde, watsopva adabu wa shirenge, wa Mungu we ntsingo. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Zizi ndo maneno mazuri. Waka isima hula, sha Myahudi na Islamu. E Myahudi, hazi ya bawu ya Islamu, watsidore maji. Sayyidina Uthmani ende ashulu. Wadja msamizo ndani ula takatsuro, amba inu haki nwe fumbu, na pvaka isima hunu ya shula ndami, amba بدلت وغيرت. Udoka mwema sha ubadili zindjema pia, amba ni waza zindjema wafanya pia. Sayyidina Uthmani amba pvala mkana msiri mtiti tsiulengeza. Amba izo fanya Mungu kudja fanya sisi. Ngama, wanoka u. Almuradi wende hata wamtsindzi Sayyidina Uthman ibn Affan. Sha ila damu ili yo harumwa ze nkade za miswahafu, la business, la business. Yakaula ula tayi, damu yo nyindji, itsoka ula iwa tayi uno. Noko nalo kwa kumbi tso bimaki. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajaaliye. Basi na Ali awono wana kaza ni wasulira, ya wono adi. Basi durusi lifanya usiunji ya baadhi ya mahala. Ili, eka Mungu amjaaliya, ngamfasiriya oze aya zinu, munde mahala yoredjeyi. Mesho windji wahanyu ngamwidjuwao. So, akasara kasoma, si bala kayiya, si bala ngi, lende likantsi lishiya. Ninga nyina mikebe sa inu ndingo paro manya tufana tantsi be mana ya ndini. Shamduzisa. Ezi la bala ukusudia no kwe ndino. Sha Sayyidina Ali natimize hadisi ya. Ngapvo wandru wakandza profiter wala wa Uthmani ke o makafiri. Weno mwise Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali amba la. Ngadjo amba o makafiri nyenu ngaswalona sinawo. Wala kaurenda nayi mtru watsuka uwo mtru wa mtru ayo. Amba, narambe wala Khawarij, wala wa mwe dini, amba la, la. Khawarij, wala wa mwe twaa ya mfaume. Sha wo ha Mungu ngo pvala pvapvo. Wano pia Mungu ni awaumba, haumbe mwi yake bavuni, ne mwema yake bavuni, enga tu mtru ajo sunu Mungu. Ijtihad, i'tiqadi. Mndradji wa Islam. Apvo ndo pvanu redjeyi wa Islam mndradji. Engenda pvunu mndradji kasa tolo hale. Mndradji kasa zimwa hale, Musilamu. Non, non. Izo amba ufundi, kasina ukwiya. Paro kamurani zaho na wanajuri, kama pasukuti. Na mkera hadi, baba nyi wanu wasoma mbapvo ya djuu. Ri mlewe ni kanyinyi ndo wanu ka umwe, umba ndrongo djana ngamdjorenga zi 80. Halafu apva nyinyi ndo mtowao wandru harumwa dini. Yauka mndru yamba bonne année, bonne année. Mwaha mwema, hari ya wala wandru usilamu. Yo usilamu na mwaha, yo nda upvina nda, yo maha mindji pvirao. Ye shele ya Firauna katsula wandru usilamu ngosomba djo. Eka wambia mndru kalima fulani, eka wambia mndru kalima fulani. Au eno mirongo. Redjei. Ama ala akhlaqul jahiliya. Wone baadhwi ya ndrongo Mtrume alayhi swalatu wassalam, yazirantso hau yatsushindo zitowa. Tunabaki basi. Ngapvambia zingia mbapvi, ama wanantsiha, Mtrume wanantsiha, na ashinde mndru, wo Mtrume amtorea musu, mndru akana mvuswa. Musu mesiha. Ha, Mtrume wanantsiha, wi hawana. Sasa na inu kaji kwa mndru tsotsuwa pia. Yantsiha zo kashinde mndru. Kana yo alama yaonesa ushujaa wa Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Basi, وإذا أخذ الله, yeshelea wakati Mwenyezi Mungu yarenga, ميثاق الذين, miadi ya wandru ikao, أوتوا الكتاب, wanikiwa eshio, wanu Mayahudi, wanu Manaswara. E miadi ika ndayi, لتبيننه للناس, ngamdjo ipvenulia wanadamu mwesho nanyi nao. ولا تكتمونه, mtsidzihe baadhwi ya ndrongo mwamba, kazinu katsuamba mndru mpaka ke Myahudi, hau katsuamba mndru mpaka atowe mapesa. فنبذوه, wavuriza emiadi ila, وراء ظهورهم, wo dingoni mwe madingo yahao, wamba la, katsufanya enamna iyo. Wandru wasubuti, yo kiswa raiwana, mndru akana mswafu haya, wono jirani wa Mkomori. Kawa. Kiswa kweli. Aparo dja wahindi amba ka, nyandzo rombe Mwenyezi Mungu beka uromba Mungu nundu mwana. Mndru be hayati. Yo miko mihuwe, ka Mkomori amba metsidji. Eno Mkomori ya udjuwa. Amba inshallah, yanga udjuwa nje. Ate msula fisha wale mwe, amba inna lillahi. Kwa tazidiwaza, enda kunguze shele yaje. Eti mwalimu kana ndo paro kamwalimu. Ambi wana, kana mndeka wana msida wetsa wana kwetu. Na wana msida wa doni. Yo kitsa kweli. Ngama tushi mbula nele dzina laye mndru shambo wa nduhuzi wa sidodo wa wangu wa masini. Basi, ibi, nero. Adama batele bwe linu, na tsoko ntsini mwa mtao. Yani sababu ka wana nani mndru mshao. Ba insha Allah. Hadja mi rona mndru mshe kolaza. Hambe hawala mwalimu ne mndru mshe aimaka. Mba. Nane katsi ya wasa tsena wodoni. Naida, yatanga ungazidja nambiya tsuma maka wandzani wa Hindi, baba mi tsi wandzani wa Hindi. Sha mi wadjuwa. Amba yo wadjuwadje? Amba pvala muhindi yehuona, yetsuambie nusu ya eze tabu zahe, pvawamba naam, amke mndru nde mariziki. Amba mtsohona mlemevu, labda uremwa usuda, labda ukapvana pva wandru wendji, akweli rikana arusi pvaka wandru wendji, la wandru wandemele dzitso ndo, basi yetso redje, basi lamba kwezo mtsumredje zatso basi, ondo yake. Mwelewa hadisi? Amba mwalimu, mwalimu, mwalimu. Mwalimu, mwalimu. Mtsudjana mlemevu, mlemevu, mtsudjirambuwa, na katika uloze mwana, basi wetso renga zila umba hazo. Abore mausuda, mauwangu, kweli. Mana tsena waka wendji, na shaula shindji, na wandru wendji, na kweli, kweli. Zila za haya zitongo, tsumredjeza zo haya kwa sababu. Sha na timizini. Wana mwana wala yadja, ende. Kweli mndru mshe, wala dja uru mwana wa sasa. Alhamdulillah. Wakati, mi hata tsipvenda, ngawo mndru aparo nambia nimbize mwana, hadja kana mwana, subhanallah, mwana lipa. Aparo Muhammad, Akram. Yakana naye. Faruina Akhtar Muhammad Nasrullah. Ngasina tsumu. Sina ndo amba nungo za tsumu hundra, wala na tsuzipara. Amba pvanu woyi ngu pvanu ni mhuu wahe. Na pvasi wahindi shandza, udjo kaumbiza, ike mhuu waho nde utsashe mndru mume. Shehedi wa mana umani ungo dwenda hule. Wewe, ngadjo kupara Maulana, ngo para Maulana, Maulana wana wahindi, umbize mwana wako. Na ngodjo ona, basi, sina ilo ke yake. Kama na baadhi ya tsazi lala mapema, tsona mba iza zimbi zidjiba, mba na mba iza, hata mi tsi zidjiba. Hata tumwa, bili amba kadjipange, tsamzeni. Amba mwenye wa bileteri ulibe na wi, manendo ledja na baraka. Ngodja na waza mwana mume. Yo baraka. Ya, ikosi ya Scotland ya Islam. Mi nenda yivo sha, iyo ire, na iyo kaudja iyo. Kazi yo tsena ko, wana Wangereza tu wandzi duweti kana levu tizo ko masha vanga ko tena wala. Basi nini? Idja hata hadja Amerika ndo mbili tsena. Wani mea ulamba hapana, panya mpango wa yehe, djo ende Maka, ha? Tsanga rume wa Angleterre kano mbili. Sheshe kwa nimani sana wende. Senda tati zimiza alama zangu. Pvanu kana Nairobi mwandzo nende, ndzima, ndjomba ya mwanamume atolwa hazini. Amba rirenge lila foto laho, lilirongoza hata kalidjalipvia. Amba nisaidie. Be hazi ndio hata, msaidie nini? Tuna sijenge tsinambo. Subhanallah. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. Subhanallah. Itikadi mbi swafi, swafi. Wo wangu. Orenda djivi. Wo wangu. Aswanu Mtrume alayhi swalatu wassalam ngaredjeyi yapvo Madinatul Munawwara, Mwenyezi Mungu hadja kaurongoza emayahudu. فنبذوه, wazivuriza, وراء ظهورهم, odingoni mwe madingo yahao, واشتروا به, wabadili, yana tsambele kalima la ishtira, harumwa Qur'an, badala uhula, lwandzo ubadili, ثمنا قليلا, bei mbovu. فبئس, ndo uyi, ما يشترون, ya ishe ndikao, ndo wakauhula, na ndo wakaurenga haki, wabadili na batil. Mwenyezi Mungu, ngurongozo. لا تحسبن الذين, utsidhwani bo Mtrume na wene zisilamu. لا تحسبن الذين يفرحون, ngwashereheyao no viyaza. بما أتوا, ya zila ndrongoo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yawanikazo. ويحبون, wadjiliwao kabisa kabisa, أن يحمدوا, wadoswifulwa, بما لم يفعلوا, ya ndrongoo watsuparo zifanya. E aya, e mana ndayi. Ngasi muno basi nga ubaadhwi ya wandru. Ko handza, mndru yende mahala, yarenge swifa za wandru wapvira pvala, yakenizo yeye. Wandru wenda pvala wafanya ndrongoo zindji maana maana. Hadja yeye ngwandzo ze swifa zila yanikiwazo yeye. Awo ndo Mwenyezi Mungu yakawarongoza pvanu. لا تحسبن, utsidhwani, الذين, wandru ikao, يفرحون, wadjiliwao na ushereheya, بما أتوا, izo Mwenyezi Mungu yawanika. Mali zindji, ushindzi mwindji, hazi nyindji, sheo shindji, bahati nyindji, izo piya ngwao. Eka mali ye mtu mwana wa uzaya, akwendo Ngazidja hamba, ye mtu mwana wa uzaya. Heni mali waituma wewe hata yaki, unaonela da, ndo, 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 ndo. Owana ndo ndo wona. Mane maha yo ituma wiyo, wendo iwaswili, wendo dosiwe, emihono nge wedjo wehenda. Sha owahuzaya. Wafanya hazi, ra masiku ra mzara, hata udja unuzi. Hata nga wandika. Yo fanya izo yandzao, hadjaaliya, enamna ya kusudia, izo miongoni mwa ze ndrongoo ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. لا تحسبن الذين يفرحون, utsidhwani, Wandru ikao ngwasherereyao بما آتوا. Yeze ndrongoo Mwenyezi Mungu yawanika. ويحبون, wandzao, أن يحمدوا, waswifulwa, بما لم يفعلوا. Ya ndrongoo waswifulwa ndawo. Ya, le djawabu ndi, Mwenyezi Mungu hamba, فلا تحسبنهم، لا تحسبهم، فلا تحسبهم، فلا تحسبنهم. Ya, wala nga wanu ni kwa hiyo. فلا تحسبنهم بمفازة, mana lugha yo ndziro wakati. Waka mndru ya mndru, ya mwandzishe barua. Ambe mana twandze, yamba ndjasoma hata mtsidjo wandze. Basi. Ona ndaza, ona mtsidjo soma, mtsidjo wandze. Randzi ya barua hata itimize. Amba kalafu, ngeni keni one, amba kudjusoma, amba sha mtsodza nyimo. Basi, amnike. Amba, halafu wandzi yaka, yandzi hando. Amba, tsandzi yaka, yandzi handa wende dzina. Amba, ashile dzina langu kalitsiwa. Amba. Amba, kudjo wandzi ha, kudjo. Amba, shile dzina langu ni para wa mfumana, halafu yo waini, yo kama shishi yo lenda, halafu isi mgumba mbabilwana. Ngeli kaenda hunu tsena. Halafu ntsuone harufi yo hata pvanu. Amdja mkudjandziwa. Yo tsi hakika ya mtrume. Ni maudaba, weza kafa za maudaba. Abo ni zakili, ngapvo ni zakili. Amba yo bere hamba bidjao, mdiende hunu tsena. Halafu tsanga na pvanu hata ntsuona harufi ya bereha. Amtsuona koza nyongo hapi. Amba izo kwa linja kana nzele dzina la baba mdanzi. Okay. Ngazidjamba ka, yomburise manyo, yomhuraze maduli. Baira. Eka mndru ahaburihe manyo pia, she maduli yo kana mvuyo ndo tafunya mbavu. She mwendza shonga wa Jahidh, Adib al-Hakim. Akahodari wa lugha swafi, ndiye arambia mwezi wezayo ka, eka mndru ngupvuwe manyo, bayi kairi ya tsoburiha pia, hane nusu ya hayo, hauzisiwa. Amba eka buriha pia, mndru ngwe ya laho, ni kadjaho. Sheka nga umagali ya la, ye ushinda arenge harufu itsanganya na nyindwadji. Ando na, ye wa ungwa zambia ini. Ayo. Sheka akili ya mndru tu, wamba zindji ndjema. Amba zindji ndjema, na zindji mbi. Zeyaka adibu lughawi, au ndo pvanu ya ilmu pia, ya nyindji, ya kilugha ne zinyama ya korengo. Pvanu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, فلا تحسبنهم, tsidhwani wandru wao بمفازة, wa uharumwa wema na unalifu saada, wadjovuka, من العذاب, ni adhabu ya Mwenyezi Mungu. ولهم, wandru wao, waona عذاب, waona adhabu, أليم. Kali, ido wataabisha. ولله, ya Mwenyezi Mungu waye she ملك السماوات, ufaume wa mbinguni, wa eze mbingu, والأرض, ne she pvandze sha ntsi. والله, na Mwenyezi Mungu, على كل شيء, udjuma hayina hindru, قدير, ye mshindzi wa hayo. إن hakika في خلق السماوات, harumwa le bumu Mwenyezi Mungu yakaumba ze mbingu, والأرض, ne she pvandze sha ntsi, واختلاف الليل, no mbirano wahe masiku, والنهار, no mtsana, لآيات, izo pia alama za ufikiri, kangazendesiwao ni mndru. Yewe yazendesao, ye uzendeso ndo. Eka zikao ngazizalihanao ndo kohili. لآيات, zo kana alama yo ufikiri ndrongoo zindji, لأولي الألباب, yaho wandru ikao wona uwengwe, bimaana wetunda hindru, wofikiri ne maana hayo. Wetunda hindru, wofikiri ne maana hayo. Wantru wontsi pia si wana Adama, alhamdulillah. Hayina mndru ngena hitswa. Hayina mndru ngena mashishi. Sha si karifikiri sawa. Hayina mndru ngufikiri namna. Sisi karifikiri sawa. Amdje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Khaliq. إن في خلق السماوات والأرض. Omuumbwa wa eze mbingu, والأرض, ne shipvandre sha ntsi. واختلاف الليل, no mbirano wa emasihu, والنهار, no mtsana. لآيات, ya hakika ngapvo alama zindji zipvirao ya pvwali yapvo, لأولي الألباب, yawo walo ikao waona ni wengwe na akili zofikiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadjaaliya haina wakati wontsi pia le djuwa lendao lona daraja zalo. Ngapvo djuwa ikao ze daraja zendao, ngalihuyishao emiri, ngalizalisao emiri, ngalipvisao emarunda. Le djuwa lona daraja ikao ngalifayao mwanadamu, mana mwanadamu lazima wandane na djuwa mbapvi, nane bari djedjeu. Le djuwa lila wilo, wilo, wilo. Lilo na daraja, kalodjuwa ina daraja, lipvise ngozi, lipvise miri, lipvise marunda, lipvise zembeu. Iyo pia djuwa, Mwenyezi Mungu hufanya. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل, no mbirano wa emasihu, والنهار, no mtsana. Eka leo mtsana ukaya masihu ngayadjao. من أسرار الله. Eka ndo angalo mwono unu apva. Unu apva nge umwangaza, eka ndo bitsa djanga undro hidza mana ufiniha. Iyo nde namna, لا الشمس تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. Zontsi. Eka ndo angalia, kadja paro enda iyo, sha iyo nde liraonesiwa. Hama nyizi zafungwa pvanu. Na nyangu hana nyizi za, engeo ze nyizi zilo ivi. Oyi Marekani, au Soviétique, au Mfarantsa, au Japon, zo ngari kuye zifanya. Sha ze nyizi izo ngizo, na weni mndru kutsuenda heki ya se yahe. Djuwa kadjandjo ha mwezi, mwezi kadjandjo ha nyora, nyora kadjandjo ha raadu, raadu kadjandjo ha zembeni. Sha ya weni mndru ngudungo mstiri wa, لا الشمس تدرك القمر، لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر. Yaani kedjandziwa, kedjapvendzelwa yende hata idirike mwezi. Yaani bimaana haina mndru ngene enzi ya koka. Eka ndo wandzo angalie, eka ndo ulemengu wa dju. Yapvo ndo tuishi ya tu, sho tsi twali. Eka ndo twali wa dju dju mo. Wana kuna unda alamu. Wana kwa wisabu. Wamba saya. Esaya wazanga donga. Wawaza hata wadja wondusa. Ebada wondusa, wadja watsaha dakika. Era be dakika zo kangapvata pvaka saa 30, wakati na mtu. E dakika wairi mnike daraja indi, amba natso mnike daraja mndru bwe hana basi. Aneni wandru songe ilio, kuti wadare, wanu wanazuoni wa tajwidi na lugha, wadjo kopanga dhamma na madda, izila madda wadjo panga, amba kiasi mndru beresha, inna, inna, kiasi mndru beresha, eshinungo. Sha wehenda, weshibera, eshenda ushilejeze, zendo baki ipo. Baba sa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Eka wazini wake, inna. Halafu senda wadja hundreni. Segondi ndapvo ndrongo wao. Montsi, mbili, ndraru, nne, ntsanu, ndraru, mfukare. Wende ya mwa segondi. Eka ati mwata dakika fulani. Apvo yengezwa mahala fulani. Ramba ila nde heli wandru wenda. Hale zinka ziyaka. Sha hale iyo wandru wakahenda. Na Mngu nambariki Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Ngawahadithia Mtrume akarongowa, amba ليأتين على الناس زمان, wandru ngwadjo dilwa ni zama, تكون السنة كالشهر. Mwa ngudjo kama mwezi. ويكون الشهر كالجمعة. Na mwezi ngodjo kamba mfumo. وتكون الجمعة, na mfumo ngodjo ka كاليوم, hama usiku. ويكون اليوم, na usiku ngodjo ka كالساعة, hama saa. وتكون الساعة كالشرارة من النار. Isaa ngedjo enda hata ike hama la shenye la mndro lapvuwa pvanu. Salino basa. Maswahaba wauzisa Mtrume, كيف نصلي يا رسول الله؟ Inga riswalidje? Hamba تكبرون كما تكبرون في هذه الأيام. اللهم صل وسلم عليه. Hamba nyi mdjoka waisha tu wakati uwo, ngamdjo hundra ndziya mdjipvime djeli mlima wa pvaha. Na Mtrume kadja wanika wakati wa 2023. Na mdjitsa djeli mdjoka kapvo. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله. الذين, wandru ikao يذكرون الله, ngwadhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imran ibn Husayn من أصحاب رسول الله, kafasiri hinu, الذين يذكرون الله قياما, walo wanono waswali, وقعودا, walo zirewe wakentsi, وعلى جنوبهم, walo taabani kabisa, walale waswali. Iyo nde heli Imran ibn Husayn kaufasiri, الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Anje ndio maana mandwadji, utsidiwa ze Mungu, reka ukantsi, reka uka, izo zontsi pia ngazendao. Sha idara, kama ngaripviro ndrongoo zindji pvanu. Udje no staarabu. Sisi, si mdja rupvo indru haraka rashe djangalie ajali yahasho, ni faida yahasho. Sha tadjwambia sitodjuba. Tadjwambia, watsi ngodjuba. Ama shida hii. Upasha farasi. Nirombo cheval, au nde ni nyama shontsi. Shila inyama wewe wapashia, kuna udjo sujudu udjumisho. Kena kubaliwa. Esijida yasho, ngoshiriyo basi djao. Subhana Rabbi, ngoshiriyo shila inu, sha tsi hala, ushiriyo basi. Ushinyamile shili. Tsi ndizo, yapvo nde udjo ka Mungu waho apva nde farasi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم, nika walala, Mwenyezi Mungu afuzaye. ويتفكرون, ngwadjo mufikiri, في خلق السماوات والأرض, omuumbwa wa eze mbingu ne shipvandre sha ntsi. Wakausukula pvanu mbanda wala أولو الألباب. Ye wo hamba, wamba ربنا, ewe mfumi watru, إنك, hakika wewe, من تدخل النار, heni mndru wamtiyao mndro wa jahannama. ربنا ما خلقت هذا باطلا. Badi tsi pvarantsi yale. Ha, ye tsi yadjo nde ayo pvatsina iyo. الذين يذكرون الله قياما وقعودا ويتفكرون وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا, yewe mfumi watru, ما خلقت هذا باطلا. Zinu kudjaziumba bure, ze mbingu, ne shipvandre sha ntsi, ne masihu, no mtsana. Pvaka mndru adjwambwa Labid. Amba, ولله في كل تحريكة وتسكينة في الورى شاهد. Haina indru shadisa, ne nindru ikao shoka shidisa, weshangalia wetsoshela Mungu. E dalili ngiyo apvo. Emana shaka udisa Mungu, emana shaziya Mungu. Al-Khaliq. Bimaana wewe kangono indru ngoshiniko. Eshipangwadje, engashendao dje, edaraja ndini. Pvwali apvo, kapvatsi nyama shanikwa ze sifa pia. Juzi rikaonesa ngamia kana mdru ze sifa pia raha. Ngodjo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaudjaaliya mbwa. Mbwa ye mbwa hayo yona mvuki ya soka haina pvanu uliyo udjoshiya. Ba hata pvatsi mbwa ngama indru mtriye beto ngudjo ishiye levushe. He mbwa, yo nde ni Mwenyezi Mungu yadjaarenge ze mbwa, kayishiya hu. E mashisho yahe ka umono ya imisa djao pvala ngwanyiswe ledji. Nde ledji lahe ka hausiu, lele dji laho eka ngawe furahani, lele dji laho eka ngo shemezo, lele dji laho eka ngo paro mndru lo ule, lele dji laho eka ngo fwariyo, yao pia. Eka mba hatsi itsadje we, ewa, ndo lani mtsaho waye, mtsile mutsi. Sha mbwa hindru sha ajabu swafi. Mbwa eka dji rangi ya hindru. Bleu, chocolat, noir, jaune, eka rindja ula pia, ye ngutsona, ye ngutsona tu. Sha katsudjuwa wentsi mahala fulani. Idhan Mwenyezi Mungu yanika mndru hindru, yo mbwa eza sa. Subhanallah. Nenge, mndru ashinde afanya malezi mema ya mbwa, onadjisi kona uroha mndru dunia. Onadjisi nguo tu. Mana pvalo onadjisi haila ndi aja compliqué. Ekifika. Maka uyenga mbwa kabisa, bata na hadisi ya Mtume amba, لولا أن الكلاب أمة لأمرت بقتلها. Nge tsi ndapvo yaka pvanu ze mbwa inu mbeu ya kamili ilo duniani, tsidjuwa mana ziulwa pia. ولكن أخاف أن أبيد أمة. Ntsandza ntowe mbeu على كل حال. Inu mbeu Mwenyezi Mungu hadjaniya, lazikaso. Odingoni mwazo wanu, Finland no wadunga, miongoni mweze biashara nkuu zayo magondzi. Pvainga mndru kweyo djo kana magondzi ziwi zitsa ndzima. Wende wasomo mbwa hata magondzi ziwi zitsanu, ngotsoka mbwa mbili tu. Ngotsoka na mbwa mbili. Mbwa yo endayo pvahize, iwarema hiwa ndja mwele le camion, na mbwa yo enda mbe na msiye no dowa biri. Zile mbwa za msiru na djao. Eka wendo one ze mbwa ngazizunguliyao pvala, otwa kaona ngone gardien wazo. Eka wendo enda miri ni hula zila mbwa wizo ndo ziko wazia kamtsende iwo. Ngaziyo magondzi. Ngaziyo magondzi. Sha, mpaka eke mbwa isomo, Usilamu ngokubaliyo. Ngwazamba, mwe Kur'ani, مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله. Aha. Zile zinyama zinga mdjo rumia, ramba renuni, ila yo hawo, ramba renuni. Shebo huwa, yenge mndru ayiona, atsuifanya, atsuitsindza, afanya karama, ntsu yala tsawo. Ha. Enuni. Halafu esiri ya enuni. Enuni ile welo pvo dju, eka ngiya lo pvontsi, yo kama jumelle, yo wona haina hindru shontsi pia. Haina, hata ze nyantsu zipvirao yo ziona. Nange iwa dju. Sha yo ndeze mfumu Mwenyezi Mungu yamnika. Subhanahu wa Ta'ala. Ze asili zo pia, wa ulombwa mbili basi. Ze mbwa zila, zipvahize magondzi yala, zende tsena zidopvila ula ziwangalia todje. Iyo nge utoshao, wadjiri wandru wa hazi 50, hau 10, wadjofanya, apvo nge ngwaliswa enda ije. Sha, nge andzo yasomwa. Wale zinyama zindru andzo somwa. Pvanu na reportage ya wanu wayiya harumwa emilima inu, halafu pvaka usomwa nuni, enamna idjo ndo endo pvo mlangoni, erenge barua ya facteur, yembesheya, no mnike stylo ya sinya. Mana nge tanda nikana findo djo. Awo. Sha sisi, si karandza some inu. Tsiparo ona hindru kotsi zona meze ntsi za kiarabu hale swafi. Wazungu washanganishwa hata. Sha mi tsiparo ona hale. Yaani farasi. Farasi? Shiba. Nake wapewa hata pvale ka utrende wewe, wandiso mfwariya, na omkuu wahamba mi yenda taka mwandzani. Na yena namna hahe kweka hausiu, ye huusa kuna uvuka tsena, kuna uvuka tsena. Kando Mfarantsa, mndru enda mbapvi harumwa emize, yaho wanawashe, wendji ndo wanawashe, wahuswa neze farasi. Kwatsina maana tsena tofauti. Yena namna kwe udo hudjusiza pvo dju djao, namna kwe ye huwamba bwe dju, yaani shimno kasingo paso pvo hali. Yo hikima Mwenyezi Mungu yamnika wa farasi. Shena kaza niambe ndayi. Ndayi la yoka ila farasi, ngo ifwariyo hata iledje tu. Odo ona masha ntini jamni. Odo dingo lele zinyama izo ako ako. Yo maarifa mdadi. Mdadi yozo na ula mdamba, osilamu kauna, no. Osilamu ona. Osilamu ona. Bato wakati wa maswahaba, waka namna, waka wajuzi. Kweka mndru ngwandzo fwarie farasi ya ilo mpaya, mndru wa para wao, wendo yani. Ya pvana pvandje ndapva mndru ngeno juzu, adjo unda mamilioni. Karisi dingoni hata, sha si kari dundzu ndrongo. Ya mndru na para mwana Komori, ya hale holo watoto. Mtsudjuwa ufanyaje? She mbuzi yayo tso mdunga ni pvanu yaliyo. Ngondo msiri ni mdungu, ngondo za uyani mdungu ande uno onze. Mbuzi yayo tso mdunga. Na pvanu ndo kanizo. Sha ngiandzo malezi mbapvi, ngiandzo rilauze, rilele mbapvi, ilo silamu watru, ndo mahala nontsi pia, insha Allah taala. ربنا, yewe mfaume watru, ما خلقت هذا باطلا, kudjaumba zinu bure, سبحانك, wandza uliha na suna mbungufu, فقنا, rihifadhi, rirehule, ripvuwe, عذاب النار, ni adhabu ya omoro wa jahannam. ربنا, yewe mfaume watru, إنك, hakika wewe Mungu, من تدخل النار, wende udjotriya wandru, ewe udjo mtria mdroni, فقد أخزيته, yapvo humtsoza, bimaana yapvo humdhalilisha, humbunguwa, pvanu mbo mbali, sha mndru yeka mbwandje mdroni, apvasa bungu. وما للظالمين, na kwatsina wandru waka udhulumu wananyawo, hata Mungu yadja walipve ze mbi zinu, من أنصار, kwatsina wandru wawaniliya wala wa adhabu yi. ربنا, yewe mfaume watru, إننا, hakika sisi, سمعنا, rishiya, مناديا, mndru urumizo wandru, ينادي, ngurumizo, مناد, mndru urumizo. مناديا. مناديا ينادي. مناديا ينادي, yani mndru mrumizi ika ngurumizo, Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam. Pvanu ربنا إننا سمعنا, rishiya, مناديا, mwenye urumiza, ينادي للإيمان. Yaparo wandru wende harumwa imani, akavumbulwa pvanu Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Pvatsu pvo raishiya, riamini. أن آمنوا بربكم, ukanini na muamini mfaume wanu, فآمنا, riamini. E tafsiri wangu ya aya inu, ndo uka yeye mbaba haho, yaka mndru mndru hazi ya silimu, wewe mwana yazaya, we uka muislamu, automatiquement, ila mbaba yarenga yo waswili ye mwana. Ila mbaba yarenga yo waswili ye mwana. Eka mwana nge odahoni, mbaba ye kafir, mdzadze ye kafir. She mwana kadjabalighi, yapvo hisabiwa zisilamu. Okau, enge hafu ola mbaba, hau mdzadze pvahe hafu, she mwana kadjabalighi, ye urengwa mwana Islamu. Khalas. Baada eka waye hamba mi ngamtsaho nende hula, au mimi ngamtsaho nende hunu. Sha iyo hangaliwa tsena. Yaka utsaho pvo yakana maha minga, e 8, a 9, a 10, au 16. Yo angaliwa ila âge. Kupvo yambao ze ndrongoo, iyo ngeto dja maudu, وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم. Na maudu ngazilo ka pvanu, eni yarenga shamba la mndru na ndirentsi la zema siku ya leo, na maudu karina umtsaze, karina umtsaze. Uwedzi wa zamba ne manduku, awane, ne mali za wanu, ngwadjo zitowa maudu. Tsi ndizo roha pvangu djo roha mwade. Okay. Nunga djo ngwa ya maudu. Sha, wa maudu. Mana ngadjo zambe namna. ربنا, yewe mfaume watru, إننا, hakika sisi, سمعنا, rishiya, مناديا, mwenye urumiza, Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam. ينادي للإيمان, akapara wandru kana mdje mwamini Mungu. للإيمان. أن آمنوا بربكم, kana mwamini mfaume wanu. فآمنا, pvatsu sisi riamini, ridungu e Mtrume wo. ربنا, yewe mfaume watru, فاغفر لنا ذنوبنا, risamiye madhambi yahatru, وكفر عنا سيئاتنا, uzime zembi zahatru. اغفر لنا ذنوبنا, ndizo sisi rafanya. كفر عنا سيئاتنا, nde zembi rafanya pvatsina uka rika udjuwa. Yapvo كفر عنا سيئاتنا وتوفنا, urifishe, ya Rabbi, مع الأبرار, pamoja no wema. Bimaana rifishe zisilamu eka Mungu apvendza. ربنا, ya mfaume watru, وآتنا, rinike, ما وعدتنا, zila waragiziya ka hwamba, e udjo fanya, udjo ndadja, apvo ngena rinikiwa zila rambiwa. ما وعدتنا على رسلك, zila ikao ndo wewe warinike miadi ke ika sisi ripvutweni, urumwe mitrume warambie zo djoka uhundra mbepvoni. Hama nda zinu, فيها ما لا عين رأت. Zilo mbepvoni ko dzitso la parona la djosifu. ولا أذن سمعت, ko shisho la paroishiya. ولا خطر على قلب بشر. Ko mndru ya paro fikiri hata, ya fikiri masterehi ya mandi ya ndo mbepvoni. Awe tafsiri ya kweli ya mukhtasar radjopvira ngazidja ifasiri. Yamba kasufiwa atsuziona. Anurongoa gani? Kasufiwa atsuziona. Bimaana, mndru atsuziona kadjadjo eleziwa zo hata zimweleye. ولا خطر على قلب بشر. Tafsiri ndjema, kasufiwa atsuziona. Mana yatsuziona ngudjo hana, yangamie bure, neze ndrongoo ngizo. Sha baada kadjaziona, katsunda mithali, yaani katsunda mfano. Tsono embe tsizo ndjema, ndako ya paro ona embe yaonesa mfano. Sha yatsu paro ziona hata kutoko kale. Enda nasa na Abubakar na Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Mtrume swallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Mtrume handiso swifu zila zindru zilo mbepvoni, marunda, zidjao. Izo mbe zo nkuu, zo hama ngamia, zo hama djao. Enda hata Sayyidina Abubakar. Hamwambia Mtrume ka, aibu, ya umasterehi swafi. Ya Mtrume hamba ka, wani masterehi ndo hula, we ngotsoishiya tu. Wani masterehi ndo hule zindru izo, sha we ngotsoishiya tu. Amge, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asadia. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك, rinike zila ikao ndo wanike miadi ne mitrume wao, ولا تخزنا, utsiritsoze, يوم القيامة, ntsiku ya kiyama, إنك, hakika wewe, لا تخلف الميعاد, kudja paro enda kinyume nizo wamba ngodjo fanya. فاستجاب, zinu ze ربنا zila pia kilugha zo parwa فعل أمر بمعنى الطلب. Mwane asuli ya فعل أمر ndo ka ngawe na ushindzi hano la umwambia. Nike الاستعلاء. Yapvo wewe ngawe na nvuu hano la umwambia hunike. Sha baada zidjo ha Mungu wanazioni wazifasiri. Yaoka الدعاء. اهدنا الصراط المستقيم. Yezidunge pia. الدعاء. Harumwa tafsiri. Eka nde Iarabu ngodjo dua mafelo amba. Sha harumwa tafsiri, ngodjo pvira. Ndziya iyo, mana kapvatsi mndru wadjo subuti yamrisha Mwenyezi Mungu. فاستجاب لهم ربهم, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapvia zila wakandza pia wanika. Mwenyezi Mungu hamba, فاستجاب لهم ربهم, tsikubali zo nyinyi mwakautsaha, Mwenyezi Mungu hamba hakubali. أني, uka mimi, ربهم، أني لا أضيع عمل عامل. Ndjaparo tsoza nvuu za mndru yazira, منكم, harumwa nyi. We waswali, mndru ulipve swala, we wafunga, mndru ulipve. Eni hama nde kiswa ye bwana wala. Kwa hiyo somona nde kiswa ye. Waya wandru mengo shenda na shenda. Eni mahala ndatsa mna shenda mwambe kaishiya. Wantsi wandru 99. Epvanu Mungu kana udjo paro nsamihi na pvumwa mbapvi. Amba, 99. Na Mungu usamihi, apvo katsina zofanya. Amba 99. Ha Mungu watse na atimize djana. Ayi. Wapvashe za mustimu. Enda wana mndru adji. Sha wala hampanga waye, ngenda rakamba maira mli ya wahindi. Mana wala mwambe kaishiya, tsi wandru 99. Tsena na tsaye kamtonda taba, tsa mukari tsina unde mndru, tsi muwa tsitimize djana. Eba wangu ambo, amba ye, Mungu ndo samihi. Na ifadhi mba itwa, ye. Hayi. Amba kaye daba. Nge tsina waka mtrume ambe hadisi yeka kabla hayi, tsidjwambe mndru ye Mswahili. Mana Waswahili wamba ka, mwendzako akinyoa, tia koti ya madji. Eka wone mwananyaho ameleze nile, lehisha haraka, tsidjo pulwa nkavu. Sha zika, kabla sawaye, mena Kenya na Ngazidja zaka. Amba, hi, Mungu Ghafuru Rahim. Weyaishia kabada wantsi wongo. Ilahi Mungu, ntsambe nkodo wona iwona. Amba Mwenyezi Mungu kudjo samehe. Sha ngiandzo ende ha maarufu. Ya mahala nikao. Oko ansi Mwenyezi Mungu, ba unu mahala ni udio pia, ni mahala maansi wa pehu wani. Enda tubia Mwenyezi Mungu iyo, ba Mungu kudjo samehe. Hadjaro. Enda hata hafo ndziani. Malaika wasihi, malaika wa upvima wasihi, Mwenyezi Mungu ena malaika. Waone, ayi hwendao ndo karibu, au ndiho yalaho. Wala wadja wapvime hu, wala wende wapvime hula, wahonda no wari, wahundru hula yadjoka henda pvazidi sibiri ndzima. Sibiri ndzima. Esibiri isho ndi. Kwatsu karongelo kuwa ne sibiri. Wala warema wamba ngarirengao mana halafu yadje yatubiyo ha Mwenyezi Mungu yamsamihi madhambi pia. Wao wala wahunu wa adhabu ya Mungu wamba, mvula na djwera mparisa ba. Yawe wandru zidja, yawe wandru djana, yatsuwa pwezi tso djao. Ya wandru djana. Ngupve wa mndroni. Angalia hikma ya Mungu subhanahu. Ngwasi sidaika djindwadji. Amba nyinyi na mwapvime yo, wanu wapvime wanu, mi ngami pvanu ngamumlindo. Wali waya mbili yapvo zitaabisho wanazioni. Mana ndo ka hazidi ula sibiri ndzima. Ngapvo riwaya uka wanu wenda wapvime hunu, wala wadja wapvima hunu, lidaika lila limhau wakapva uso hunu wendao. Ila nde shaka utsonga hazidi zipvimo hula, almuradi harengwa, hapvehwa mbepvoni, djasi ngula djalere samihilwe kamwe. Ya Allah. Ani uka mimi la udhi'u, ndjaparo poteza amala amilin, haina mndru yafanya ndrongo zahe, minkum, harumwa nyi, min dhakarin, yeka mwanamume, au untha, au mwanamshe. Ba'dhukum min ba'd. Wanyi ha wanyi, eka mndru afanye mwananya ndjema, reka mwanamme, reka mwanamshe, mndru mlipva kheri. Na nambi tsena mndru zilipva. Falladhina, wandru ikao, hajaru, walawa Maka, wenda Madina, waingare Mtrume. Pvanu karisha wandru, tsi nyangu, tsi nyangu. Wandru wakaruha Maka, wadunge Mtrume, ngodjo sharti wadunge Mtrume. Ngorontse uhanu, ngorontse malaho, ngorontse ziunga, ngorontse mali. Ngosodunga Muhammad ba swallallahu alaihi wasallam. Ena mwesheleo kisa ya Mtrume na Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ambia Mtrume, kayetsi kayiri, ngetse ndesifanya umda. Amba kayiri, ena useriyu. Sha ngodjo shishwa ndo, amba ndami. Bani Hashim wanduza Mtrume, amba no, izo zisale. Malaho roha iho, riwaratidzazo, raziunga na malaho, razinyama. Tsapvanu ndo alale, zile zile hatu zena. Wala riwaratidza, wala woparo makafiri, wala warenge. Ndo kila pvanu upvehe mahala ini pvanu ndo serehi. Na pvoka Komoro, kutsazo uzika manya. Pvofu pvanu ngapvo ndo mwentabisha mna mna mwana pvanu. Ngapvo mna indini ya pvanu. Ngapvo. Neni ndrongo mda kofanya, etso zifanya wakati wale. Angazia paro wandana naye pvanu, tsinazo kaye mkaribu na masikini la ilaha illallah. Angalia Mwenyezi Mungu kapa, wandru wamba zindji baada yapvo, sha izo ndizo ndjuwao. Asa nono pvala place, amba mwendo Ngazidja mau, na mi pvo nendo Ngazidja. Undjuwa si karibu, bali moma. Tsira, lazima mwangalie, mwana mshe wawo, na mumloze, na baishe mwisha katifu, na mwende mwamloze. Na neze ndrongo zifanyiwa pia tazitimu. Kun fayakun. Hawasulu yapvo magharibi, haswali wale ntsu ila wiyo, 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 kadjashinda ino ntsu ya pvili, ntsu ya raru, ntsu ya mfumo. Hafa pvanu, kadjenda wiyo. Kadjenda hule. Yaani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamfanya zila, kadjenda hule. Yaani, al-amru biyadillah, zindrongo zilo na Mwenyezi Mungu dja Subhanahu wa Ta'ala. Kadjenda hula. Mana wala swahaba wa Mtrume swallallahu alaihi wasallam, akanena Mtrume, hamredjei Mtrume, hamba mi mwamini, mi amini nezo hamba. Sha mwezo ndredjei kauli dzima. Ye pvala hamba keka mndru hafa pvanu yenda nda. Hamba yo ndjambe pvoni bighairi hisab. Hamba ibo, badi ze ntrende zinu ngazidjo homo hanu yani. Ha, randzi nezi meza kwa mna ndjembe pvoni. Mana mna fe kwa ba. Ende haula wata hafu. Asa ni maswahaba wa Mtrume. Ila ni mana ko sisi amba radiyallahu anhu. Enge tsi ndawo, kapvadjadjo ka dini leo, nguna wa jaza kheri. Basi wanu, falladhina hajaru, wandru walawa Maka, wenda Madina. Emana rambo Maka indi, Mtrume swallallahu alaihi wasallam, ame fathi Maka, wo Maka wandjilwa le jeshi la ndjia la Islamu, Mtrume enda panga jeshi lahaye, Mtrume amba ka, la hijrata ba'da al-fath. Randzi leo kapvatsi hijra tsena, walakin jihadun wa niyya. Apvo ngapvo jihadi na niyya basi. Sha mndru atsambe ngwangu haji. No, no, no. Ngawe pvahanu ngo wendo basi. Omlango ubakisha utsambe ka hula wa mahala ngwendo watre dini mahala. Ututo uyamba, sha tsi ndele kalima lila laka. Ilo lilawa. Hadi Mtrume tsena hamba uka, inna Allaha harrama Makkata. Pvanu Maka inu ke wanu wa nkodo. Sha Mngu hanika saa ndzima wiyo, ndzima wiyo. Ikayi wanu wa nkodo pvatsi he damu, ndama mitse, sha inu ke wanu wa nkodo. Mngu hanipve saa ndzima iyo ngamtso damu, awo ntsiwe damu mimi, baada apvo basi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Falladhina, wandru ikao, hajaru, walawa Maka wasa Madina, wa ukhriju, watolwa, min diyarihim, harumwa majumba yao, wa udhu, wataabishiwa, fi sabili, harumwa ndzia yangu ndo tsoka wa Islamu, wa qatalu, wandru wanu wawana, wa kutilu, waulwawa, wauwa, waulwawa, la ukaffiranna anhum, Allah ngamlapvo, ngamdjo wazimia, yaani, ye madhambi yao, min sayyiatihim, zembi zao. Wala udkhilannahum, na hakika ngamlapvo, ngamdjo watia jannatin, harumwa bustani ndjema, min tahtiha al-anharu, eka ntsini mwayo ngapvo miro ya madji, ya mvinyo, ya dziwa, ya ndjizi, ha? Eka mndru aro hapvana, atsirambie na tsamba leo na mlindo ya ivo, insha Allah taala. Yaani, la ukaffiranna anhum, wala udkhilannahum thawaban min indillahi, yao malipvo mendji na mahuu ikao ngalawanao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Wallahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, indahu, usoni mwahe, husnu thawab, ngena malipvo mema yadjo lipva owandru. Eza hatru zisa Mungu adjo lipva zo, insha Allah. Angalia pvanu. La yaghurrannaka, utsihadaliye bo mtrume, walo wahudunga, taqalluba alladhina kafaru fil bilad. Unu ndo pvire makafiri wendji harumwa emidji ya wandru, no tembeya. Mata'un qalil. Izo mba izo masterehe ntsashi. Zidjo iso. Thumma ma'wahum jahannam. Kisha emakao yao no mdro wa jahannam. Wa bi'sal mihad. Wo ndo wi wa ele tandiho wahaliliwalo, mana warandishwa mdro wapvenda ili. Kantsi mfikiri mbapvi harumwa emaesha. Fikiri mbapvi harumwa emaesha. Subhanahu wa Ta'ala. Pvanu Mwenyezi Mungu yadjo unika mali na dja ufanya ndrongo. Na pvala wenda amba. Ngala baba mweze, nupia. Enge mapesa, ema Européens, wapveha ma scientifiques, ne ma chercheurs, ha mviyo, ha zahula, ma docteurs neni, wende watsimbe tu Firauna no mahala yakaya. Haina usiku Firauna ngwangaliwa. Wende hata wahundru, ila sanunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, ngadjo hifadhwi ziungo zawo, izo ndizo ngwamba. Ilo wandru wadodjuwa le djindru la pewu linu kandeli, le sunu ndilo, e mbungufu ndoyi, le kafiri kondeli, Halafu angalia Mwenyezi Mungu hifadhwi zingu afanya. Henda hapvo makafiri, hama ndo la Firauna waye. Wendo mwangalia na umtunda na umwangalia na indini. Pvane kadjule ngwa foto djao. Mana pvale taya ya flèche ni apara inu. Ila yo pvisa ngozi. Halafu, le foto ya kore mwenye andzo kamera ikao, ketsina flash. Ili adjarima, zo kamera maksusu. Iyo pia ndi. Basi, enge mbapvi wari nika tudenda munda sontsi pia, nufanya zinu ngo zahe. Iyo amando wakati wa Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz, a'dalu bani Marwan. Akamda Mungu kabisa, roneze hadithi ya nkado zindji. Akamda mwana rukoni. Umar bin Abdul Aziz. Basi wakati waye, hafanya uadilifu hata, hadja ndo walazimisha amvweni mndru ula na maha 15 na dole. Ndo ba izi ndini. Amba, wanu wadjo pvangwa kamanu. Wembi mapesa hata Bani Umayya. Leo nadja mimi na yarohe pia. Ha? Eka tsifu maudu pvadja wasa kwa yo wape wanao. Na yanyise. Ha. Wewe nge ukawa nsho wakati udjomba itsi bo denge tsiko wakati uwo. Ha. Mane mahari yadjo unika ndawe, nana shihunga, nana mapesa we. Omar ibn Abdul Aziz. Enga wa mndru wa mwana tabiri ni maskini, hari mngwaku, hari mngwaku. Ele namwambia ni juzi kiswa, entsi ubahi, idha sakhara al-ilahu unasan li sa'idin, fa innahum su'ada. Wane ka mndru nge mwema tso ele la wema. Ke mndru mshe yafanya maksudi abalo wanaye, wendo biro mwezo, entsi wa idi wiya mwa, wana watsanu fuka. Amba wangalie. Ze mbangi zo wazi, wao hawazi. Leo siku wa idi wananyangu wa tchivi wao. Hata mba iza nguo zotso pvaa bo mali. Bari mwadilifu nda wa hunu duniani. Wana. Hawangalia, liamba sha mrombo Mwenyezi Mungu. Yapara muzahi, ni mwendzishi wahe. Amba nafanye contrat hangu nawe. Amba bismillah, ya mndru ifanye. Amba na avance mezi mili ya amba mshahara. Nangalowa, na tsambe hadithi yo juzi. Nangalowa na wanu. Watsopvamba ngoye. Watsopvamba ngoye, mdjibiza ntswayi. Amdjo ulipva baada mezi mili ni mwezi ngoto dore ngamba. Amba Amir al-Mu'minin, engo niko mia, de kakuna hufa kabla mezi mili. Mana we hife, de ne yo ngedjo bidi ndipve mimi. Ende amsiya mnu kwamba alhamdulillah. Eka nde wende ulo bavuni mwangu? No, no, no. Tsino wado wa kutufu wa dania. Zenda kuzile mila jaweni shani. Halali, haramu, ngulo, tsina miono mili. Awatsi urumia sunna tsena. Kabla mtrume adola umono mume, no, no. Na ukwe minduke jajo waisha tayado tamani masike. Ya, wa, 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 wa. Chafu. Shinindi. Pvane khatwari ya mndru ufanyo dhulma, tsi ndaye waye. Eza wana Mungu kudjo samiha ke ka usamiha. Sha fikiri ndrongo ndzima. Kangapvo wandru midjini ka mndru aono. Nga subhanallah. Utsula shonga mwe. Ya urende kadjatenda ndrongo. Sha mabaya ka wapeu kabisa kabisa. Ngo miyengo heze mbi mbaba yahe yafanya. Kadjakandza wanu. Halafu wewe wawe ngo djeshe ntsi ya iyo. Ukaikari ya nshi leo no wanao, ha? Lwate nini? Mana juzi nga watu la asidi. Mana Adam. Yani, baba. Astaghfirullah. Ngarendo makosa sala kunga ujumwa. E makosa ya ho ni kaono wakawatrende, wakauyafanya. Ngari fadhi, inshallah. Mata'un qalilun, yao masterehe mashashi, thumma ma'wahum jahannam, makao yahao, wadjo kenda wabaki yapvo ndo mno. Wa bi'sal mihad, ilo ndo trandiho mbi kabisa, wahadiliwa wadjo kukao. Lakini alladhina ttaqaw, sha wao Mungu, muna vyandike pvanu, ngasi karibu nao inshallah. Lakini alladhina ttaqaw rabbahum lahum jannatun, ngwadjo kana ziunga tajri min tahtiha al-anhar, ikao ntsini mwayo ngapvapviro miro ya madji, ndizi, mvinyo, dziwa. Khalidina fiha, wadjo baki yapvo, nuzulan min indillah. Iyo daraja, nuzulan min indillah, ya mapviho mahuu Mwenyezi Mungu awanikiwa. وما عند الله, ezilo usoni mwa Mungu, خير, izo ndjema, للأبرار, ya ho wema. وإن من أهل الكتاب, utsi ezo pia zapvira, harumwa Mayahudi no Manaswara, لمن يؤمن بالله, pvanga wo baadhwi, waamini Mwenyezi Mungu. وما أنزل إليكم, na izo washishiziwa bo mtrume, ngwaamini Kur'ani. وما أنزل إليهم, waamini ne shiye shahawo, tsena wena imani kabisa, amini mitrume waili. خاشعين لله, tsena wanyenyekevu usoni mwa Mungu. Waswalio ndo, ngwafungao ndo. لله, wanyenyekevu usoni mwa Mungu. لا يشترون, kwadjaparo badili, بآيات الله, ze aya za Mwenyezi Mungu, ثمنا قليلا, maliwa mapvungufu. Yaani zo hamba kwadjaparo enda kinyume nizo. أولئك, hakika wao, لهم أجرهم, ngwaona emalipvo yahawo, عند الله, usoni mwa Mungu. عند ربهم, usoni mwa mfaume wawo. إن الله, hakika Mwenyezi Mungu, سريع الحساب, ye mpesi wa uwanga au uwaza. يا أيها الذين آمنوا, enyi wandru mwamini Mwenyezi Mungu, اصبروا, na mstahamili, وصابروا, na msubirishe. اصبروا, na mstahamili nyinyi, ni mstahamilishe wandru tsena kana msubiri, msubirishe. ورابطوا, na msiane pvadzima. Ribat, ndo angalia yala mahala ikao emaadui ngwadjo djo ulawo wadje wamdhuruni, mdji ukena aswili amani. Midji yahatru hale pia, midji yahatru hale pia, kangiona mashuhuli, ndo la utsidji djao na djao. Ngona wandru wa ula mdjini kotso djo djitolea kwadjakana listi, wado pviro masihu, eshele mdjini atsidjo dja pvwashe hunu, eshele mdjini atsidjo dja fanya hunu, izo zikaye. Apvaha, wenye mdji wao ndo wampishiya we mdjeni. Ngwampishiya, uke kahudja mndru niona, ba mndru pveya mahala fulani, mahala fulani, mahala fulani. والعياذ بالله. Muna rihifadhwi no wandru wao, insha Allah. واتقوا الله, na mdje Mwenyezi Mungu, لعلكم, hakika nyinyi kamumdje Mwenyezi Mungu, تفلحون, ngamdjo nali saada, ngamdjo ndjia mbepvoni. Insha Allah, ngwadjo rasilishe warike sontsi, insha Allah taala, والعلم عند الله. Ritimizo wakati mbapvi mkadjo uzizo maswali kangapvo. Fundi, kwezi amina suala. Hauma suala, e suala la handani nde tsidja pvo métro ngamroho tsungu mdzadze hangu hau mbaba hangu, Isilamu hau kafiri, n'importe, mndru itsoka uyontsi pia, wandzo andjie ho métro. Na ika tsina ticket ya undjia, tsimbulia. Yapvo tsirende ndjema hau tsisaidia mwidzi? Iyo nde suala ya handani. E suala ya pvili nde mndru yafunga uvuro nyonga. Yapvo ngena tsumu hau katsina? Yawo nde masuala yangu kwezi. Zatru ngatumie Ramadhani. Zatru ngatumie Ramadhani. متفق عليه, bwana sio, ngatumie Ramadhani. Winga bwana jido unongwa ni ya bandu leo wambao ndogosha si kaulu ketsule mana na hadi. Mana mtrume waende zamba. عليه الصلاة والسلام, yapvo. Apvo, أنت باب الله أي امرئ أتاك من غيره لم يدخل يا عبد الرحيم البر. Amba wendo mlango wa Mwenyezi Mungu, haina mndru amba ngupviro mndru hadja apvo kana waswilimu. Mtrume Muhammad صلى الله عليه وسلم. Ewa zindzaye ticket, yapvo udhulumu inu RTM, udhulumu wala wenye métro. Mana unikwa shombo shodjenda, sha kudjanikiwa wendese mndru. Eza mutsu amba kaiminie tsumu, no, no. Neka imana dhuluma ndo kapvo hundru madhambi. Enu djo zifanye. Mana pvo hono mimi edi nudjuao, yapvo hono mndru ezifanye, halafu ngwandzo mndru ngwandzo pvangu. Kwa wandru wadingo djo darasani pia kwatsu liveze ticket. Mi ya mwandzoni ngamnandzao, sha ntsina mapesa, djuyanize ticket. Apvo Mngu nawabariki wanu. E darasa, pvanu e darasa ngamdjo windji. Na kweli, mi tsina uladi ngwambe ka mko mawaidha, atabaishe mndru mamndru katsuandza mndru ya, mndru nati. No, no, mi ntsi ipvo hata. Ntsi ipvo hata. Eke mndru mawa amba utsidja mwa ndrongo zangu, utsipvire. Utsipvire. Hata eka ushindi tso hauwe bandi udonga na mndru mndru adjiko kana udjo pvanu neshelele dzina. Sezo mimi niamba kwezi, samahani mtimizeni. Nafikiri wala tsiliveni ongane endeni. Apvo nge, mtsokaza nambiya apvo juste. Haila dawa, mana mtrume hamba, alayhi salatu wassalam. La mana nkuu. Kamdrumsha mndru yatsirowe pvatsina idhini yahe mdrume wahe. Bato wado tsiho wandru, harumwa she jihadi, mtrume hado wambiyo na mshawiri wandru manu, eka wakubali, eka wakubali. Imba toko titi, idhini tu. Inu nge amandola, samahani, mwetele fundi amtokorete. Ya mandola, yene sheleza pvanu apvana nzo ndetesa. Ndola. Ngawena mwana mmaho, mbaba mdzima. Hau mwana mmaho, mdzadze mdzima. Hau mwana mmaho, mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Kudja paro lolwa. Yapvo kuna djo lolwa mpaka mwana mmaho ola yatowe idhini. Yapvo ngena sura mbili. Montsi yo paro wali. Mbili, e idhini mpaka itowe. Ka mimi tsikubali mwanamshe wangu yalolwe. Usa ulolwa. Alhamdulillah. Ngwa upva wana ukadja hupva. Ndeli Mngu adjo kandza upve. Ana waili, wararu, wane, watsanu. Alhamdulillah. Wende umana nola ngwandzo ulolwa. Udje wewe ngwandzo ulolwa amba ntsina haja ye mwana mma hangu. Ala. Ihalaka mwana mma wa pvangu djudjo ulola. Wanga unu kutso yelewa pvanu. Pvanu pvona wilaya. Ila ukaye mwana mma haho, ila tadjandje kaburini, wala ni mwana mma haho. Sha idhini ndo kaye hadjibiwa. Yapvo leo, wasa walolwa wazaya, yadjibiwa, atsidjibiwa, ngwambukana mdje muloze. Lelo wane luka. Sha ila uka hazaya, ila luka ukaye mwana mma haho, ketsu zimwa, ngezimwendela. Halafu fikiri afanyiwa, ngapvo eka ndizo, khilafu mafhum, baada alolwa za wana wendji, atuto mlola tsena. Astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. Lezo kazamba kazirendo. Beshe ngapvazifikiriyao. Khulasa. Ange dhani, eni mndru djeno metro apva, habuwa, ba ngena tikende, habuwa. Na Mungu tsi fitini, na mbire mdo pvira. Wandru wazimu waleta, sha waleta biyatu tsi ndiyo. Pvanu enge ndo shiliza mndru mdzima, ngapvadjo dja kume. Bayi wa kume no mwedja kudjeza djamba, utsomba kamdja, baba ngapvo djini, na mdje. Yani ebojo tsilwani mndru mdzima na mdje piya. Ala pesa iyo, djeni. Na pvanu uno ngapvo ndrongoo zindji. Yapvo mwola apva, ntsudje ka ndrongoo djo rumia. Sha pvala wana ndrongoo dja wala piya, pvala ngone wani kamera. Kamera ila yo kapva. Ya registre pvala hata, ngwadjo urandzi. Mwandani, wa pvili, wa raru, ndele. Sha la uza ufanye mbano ngo, unola wandrondza akili, ila oko iwazi, la uza ufanye mbano ngo si. Idjo swa namna kosa. Hata ntsi ila washiliya ngedjo hudja zila piya za registre wangizo pvala. Sha ngwandzo ndrongoo nkuu ndo ilembele, embapvi ila wayantsi yao. Alani mwenda ba, na musa kabisa. Fundi, Mohamed Sule. Bismillahir Rahmanir Rahim. Swala Afrika tsena mna inu. Kama mndru, yani, amini, yani, kama pesa ya homdi. Ena mtole. Ula mdi tsisi yapvo, tsi utowa, tsi unika mndru, na mwona ya taabihao, hautarajia ka ula mndru ye Muislamu. Baada sa tsimnika, ula mndru hanonesa alama ka yetsi Islamu ye Katoliki. Na mi tsikandza nifanye jitihad, na kuyo nogani miri ya sha tsi suala ya mndru adja, na tsikandza nifanye jitihadi, haula mndru yani amini pvangu nifanye la jitihadi yontsi piya, halafu tsidja tsionane ya twariyo, wala mndru tsimnika, humnika hangu, kamina kaula Islamu, Halafu nada tsimnika tsimbadingwa, nada pvanu msiri dju pvapvo. Halafu hano nesikayo katolike, halafu tsindja no mushkili uwo, wallahu a'lam. No, fundi, jawabu insha Allah taala. Ya hakika, sadaka wayitowa swahihi. Ezi ndrwadji, innamal ghaibu lillah, mjuzi ghaibu Mwenyezi Mungu, sina kosa hata, fanya. Ayo nde la hadithi ya Mtume wiyo, wiyo, wiyo. Yaoka mimi, tsamantwe sadaka tsitowa tsamantwe mo, bala tsoinika mzinifu, ola nde mndru mzinifu mhumo, unu mdjini. Amba, enda tsatse nani, amba ola mwidzi, ola wamnika. Azungula balata, amba almuradi tsika utowa lillahi taala. Apvo nge kweli, efikira iyo ngamwingo mwono, kata mimi wami ntsuwarambua, mimi ntsuwarambua. Ani ntsuwarambua lo Islamu na so Islamu. Wende wasoma lugha, wanikwa na makarito, wadingo zuma man amila salihan fala, batani ni ndjilo bwari. Halafu, mndru katsushindo wadjuwe tafauti. Iyo ndjo wambia, iyo kaya amini Mungu, ndo pvanu yapvo ngandzo pvatsitsi ndio mana pvo pvadziro swafi. Amini Mungu djeli waminio, djawe mana ulo mwara ndapvoko wofanya ndjema shenge, wokufanya ndjema kudjadjoka mwara. Izo ndjo wambia wewe. Ndo kaya amini Mungu kazila sezo wasuli. Sezo wasuli Mungu. Eka wewe ngawe na mapesa. Ngodjoka ula uza ufanye ndrongo zindrwadji, utowe eli la wini, utsiparo tsa ila bwari. Mana we tsa ila bwari, yapvo kudjamini zo wafanya. Kudjamini nizo rahamba. Na sisi amando wandru, sha kudjamini yazamba, Mtume waye, sallallahu alaihi wasallam. Yapvo apva ngarindiyao tsena, iyo ya hanyu yontsi pia, na hatru ya hanyu nani. Ah bon, sha mtimizi iyo randzi. Utoto uzizi sha mtimizi iyo. Sisi leo ngasina zipvimo. Tsa inu ngiyo 7 euros. Zakatul fitr. Hata njoka uone namna wendjeza, mana ngodjuwe dunia ili akawo wana baadhi ya milongo. Sha pvo nikwe mndru humnika 20 euros. Humnika 40 euros. Yapvo lazima wambie mndru. Kawane haki. Ngotsudjo mwambia ki lugha faswaha. E lugha faswaha ndayi. Zinde zake zahangu, e haki yaho ngiyo pvanu. Na zindrwadji nandza ntriye. Ha, sa mngolelewao. Sha utsende umzoeza 20 euros, na we haye, 7 euros, hadjozoea ila. Nene wana kwezi. Amande ya funde eli yadjiriyo. Idhan leo, yo amaswala. لا يجوز تأخير البيان. تأخير البيان. Ngojo تأخير البيان ikoka. Ndo enda mahala mathalani, wandru waswali, baada ya wandru waswali watimizi, pvake mndru pvala fasihi, yambe ka ngamdjuao pvanu maswali yapvo, e madjamvi yao yebwa, hau e madji yao yebwa, hau e madji yao yakana mvinyo, nukudja kamzidjuwa. تأخير البيان isa iswaliwa. Eka ulu swaye swali la kerejeziwa, eka ulu, mana isa iswaliwa. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا. Voilà. Zibi. Wakati sobi, liba zindrwadji, sha tsina ile, لا يجوز تأخير البيان. لا يجوز تأخير البيان. Nila. Hukumu ya. Sha pvala, pvala, tsikana suala na swaha tsena, mana. Mina zidji pia. Tsiona wakati fulani se darasa pvanu. Tsikoza mbapvi halise mana pvaka mna bri mbapvi ho dingoni. Eka ndja diwaza. Au ka ndja ishiya nayi. Pvaka mna bri yapvo ngeno ngamadi yo, tsikandza ni oneseka. Wakati karidja pvanu, pvamada zinu, usiku wa djumwa, mwezi wa Ramadhani, na ushiliye tafsiri Qur'ani. Yo ndo heka mndru kufanya, ndrongo za tsulazimu. Ndrongo ngamadi yo ritahadhari sontsi piya pvapvanu. Wakati rakantsi pvani mtrengo djitukufu halisi, na mwezi mtukufu, na mahala matukufu, yaliyo na kandza, nesheleze kwezi marahaba. Barakallahu fikum, ustadh. Izo, isa unasuhizi isa. Namuso suala. Epvanu wo udjeni, oho Usilamu, ulo Komori unu. Unu wandisa ndi, ukaya, eka leo Makka, na wandru wazalwa ra mtrume yadjazalwa. Welewa, wazuya ukafiri. Baada mtrume hadja yero Usilamu, ngapvo wasilimu, ngapvo watsusilimu. Komori hatru karitsina tarehi rambiwa uka ngapvo wandru waparo ka makafiri. Idhan, unu udjeni wa Usilamu ulo kula unu wandisa ndi. Lengo sho mndru kuto aya Kurani no mswafuni, lona mashema djana mane zaidi, mndru kundi balalo. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب رجس من عمل الشيطان. Mwisho, ha? Kutsorivumbua, kutsoratake. Iyo nde suala hangu. أكرمكم الله، سماحة الإمام. Komori, nende Kurani amba fahamu wasoma. Eti mpaka nijibu hunu, nyamda uzise. Amjibu linu randzi. Haina wanu watsurumia izo Mungu yahamba, yewafishe miyo, ne matso, ne mashishiyo, wakakwaishia, wakakwaono aibu, au utsovu wa ndrongo zidjiliyo. Eka ramba udjeni, ritsikubali kamwe le kalima ilo, mana ndizo hamba, kaye udjeni ngonda upvi, riwono watukufu watru, wa emasiwa ala, enamna waka maramu, enamna wakana iman, enamna wakana ikhlas. Wo wandru raona, katsi shi adjao, sha wono wandru raona. Sha ngale ihtiyat, ya mndru lawa shakani mfano, ya Ngazidja ka Ngazidja, nana Maore akafanili, amu mwadamu Maore, au Ndzuani, shema na mbo Ngazidja na kuna mwana ifanya. Wakati wa tabu wa madji, kweli mndru adjosubutu ya Sombwani, arenge miridjo yadjaze madji, yafinihe ndro, yarwawe hata yadjo mdjini, heni sa yahosa, yani, ili pvatsi ndje tone pvala lidjo minilia, eswala hau udhu wahayo. Leo mahodari wadja, wadja zipulila pia ngazidjendao. Kayi, eso djafili ya bure. Idja tendji harumwa endzaya. Leo mndru mshe ngu, hata yeye nge mziro, amba twa ulatse, baba rakadja tshilwe roho. Astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. Owo na zio na sababu. Owo na soma dini wa sababu. Idhan, haina pvahanu kwezi, samahat al-imam, ikao Mnyezi Mungu, Subhanahu wa Ta'ala, harwarilwa. No rwarilwa wa Mungu kwadja djoshinda rware Mungu. Sha, pvala ngapvo Kurani kwesoma nkado mbili hule, harumwa Kurani. Ya Arabu tu nge tsi ngo hauweze no kupi. إنما يخشى الله من عباده العلماء. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Eka uretene, eka utrendeze mafuli. Odjumwe fayi. Apvo ndo dzaha. Etafsiri ya ndani, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, owaro Mungu ndo wamdjuwao. Tafsiri ya he nyindwadje, kaonde some Arabu nyindwadje, Mungu ye uro wadjuwao. Angalia tofauti. Tafsiri ya ndani, owaro Mungu ndo wamdjuwao. Tafsiri ya pvili, Mnyezi Mungu ye uro wamdjuwao. Upvanu ya Mungu ye djuwa. Inge atu amba kutwamba ya Mungu tsolindinda. Bale Mungu tsokokoso Mungu. Wal iyadhu billah. Astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. Idhan eka wanu, ulama ul Islam. Ezika mwa maskini, la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Ezi muna rifa. Muna rifa. Ana pvanu, izo ramba pvapvi ya kwezi samahat al-imam, ndizo ndjo amba maudo osha. Pvami ngoni makhatari ya djabana. Nge tsamba mi, namnishile hukumu tsa inu, ni namze ya ufaume, au ya imaraya. Kamdjo ndiza, nyi mdjo ntrende ya mwifasiri. Ha? Na pvo mdja mwinishilie, sha nge zidja djizo, nyinyi mdjo ntrendea, kanga mzidjuwa wanami. Angalia ndedza ilo. Ayi. Emtso indzi ha mdji mdje mnuzise, sha zinu ngamzidjuwa wanami. Mimi maesha yangu tsi esiza harumwa ndrongoo dja zinu, nyinyi nyiuzishia wakati. Idhan, hata ila akhira, pvanu hata leo maskini, wanazioni, yatutwamba djao. Pvale ngamnashona kamwe masofa masiwani ula. Unique. Kweni mleso mla prison. Fundi Djelani. Kapvatsi raisi yadja pvala, taya msite yamba hata tsena fundi, zenda mza mfamana. Ya. Kadjadjo atakewa, mana kadjakana wa. Kadjakana wa, wontsi pia tso atake pia. Nini zenda mza hawe, hizo nini. Awe kanena mapolisi na ula ngwa jana, tsena. Arishindi bule. Halafu, tsika, ndjaka ndzana, sha, mndru kadjedo mwantaji, mana kadjakana sindzo. She ajabu, ya nyinyi nami, ndo ka pvala heni mndru wangu, pvala ngena mwandzao, ngwamio pvala nda lapvize. Ne mswandza lapviziwa ngena pato ya hundao, ya mali, hau ya mwananya, hau ya nduhuze, hau ndi. Rikana mna mwana wala mnike mbahazi, rikana mna mwana wala mnike bursi, rikana mna mwana. Yotsi mpaka nge raisi, waziri, sekreteri, jamja, ulende mbeso ula, pvanu ndo udziro, pvanu ngezo parise mswafu. Sha ula, hata mabu, ne ziroboto zila, utsoza ulamba, haina udjo mfanya pvala kutoshinda ufanya zinu ngo. Aunge, zo djo amba kwezi, audjibu le swala hilo ndo kaya, imani kayitsi, neka imani kayitsi, nana ndo kukandza ufanya. Ana pvali zambao inu, Makkatal Mukarrama, wandru waishiye iyo, ngombo Mungu, Mungu adjaaliye, itsipvuwe mndro, heze twabiya mbi, zahaulwa zilio Makka, ne bwana uwo, ikawa pvahande ulo neze amri za mbaba yaende sawa. Wende akaupermete, wandru wandrendesha magari wanashe, wende akaupermete, asinye dossier kana uke madéputé na maministre, wanashe na wanaume, wende akaupermete, visa ndzima nge uzungusa ula pia, haina ndrongoo mbi la pvazo ntsi pia ngazifanyiwa. Wanu wazungu wakaumtsabusa, wadja wamfanya mnaje, hata pvantsu ndeka mdjuwa. Mana itsongo wandru kwadja hedji, itsongo, wala pia ndaho, wala pia ndaho. Hendi, mana fête kedjafanya Rome, yao kedjeka ulazimu ene zislamu pvao waswalidi. Yendi. Yendi. Anu ba. Wafuzu na ila tsena. Wafanya mnaje, ika waliminye neze ibada zao. Ibada washinda netsu. Baada sindi. Ekaramba mndru katsula, katsula. Ange Mwenyezi Mungu ndo nike taufiki. She tamangi ya samahat al-imam. Lezo kama sami'na bihadha fil awwalina, zinka ne paro zishiya no watende. Waka wema, watukufu. Na inu ngeredjeo hadisi ya Mtrume, alayhi swalatu wassalam, hamba: "La yamuranna rajula bi qabri rajuli, fayamutu ya laitani makana." Mndru ngudjo dopvira harumwa kaburi la mndru, yambe masikini nge pvale yaka hafa nda amitsidziwo pvanu, pvanu pvatsi djo sterehe. Wa barakallahu fikum. Naam, le suala lao ngalizungulia haku, yo ndo anza. Ewa, assalamu alaikum. Mna masuala mayili nandzo niyauzise kwezi. Le suala la handani, ngamina mwana hangu tsimhuliya ticket ya mwezi. Halafu ye mwana haroha hunu mdjini. Inga mdjodjuwa nirumie ticket iyo mimi mbaba hahe, hawe katsirumia ngami harimwa midhwani. Namtimize la sa ila udjo, ya mdja kwezi. Le suala la saya, ngalimkomiao ninyi mafundi. Hauka ngapvo nyi mlo pvanu mrisomao, ngapvo walo harimwa ze réseaux sociaux, wasomao ye dunia. Halafu, e mafundi wao, ngwaona taratibu ukao, nge pvala tsidjo pviro harimwa uzi, ba izi djo lose kwambe. Hauka ye ngo isho fundi, hende hapvapvatsa pvala ngu, pvala ngena darasa ngu pvapvatso pvala hende hatsamba lugha ya Shikomori, yakayo ikao pvira fo hale, umwishabali wa Komori na ushi. Ipvale ushi tsi nda ila iko nukana ilo amba kana ngapvo kwa ushi, ngesi wa Komori pia si ushi. Ze ndrongoo zo ngazintaabishao, nyi mafundi kamdjazirongoa, sha mi ngazintaabishao, nde mna nakandza nzirongoe, ka nyi nde mwadjo warongoa zo ndrola kabla, ehe ndi mwambao ila, pvala ngetsungo ukomie Komori kamili, uka Mkomori na ushi. Apvo hata ngondo hata washa mpaka wasi hapa ni, ayi, wende hadjuranda apvo, sha, tsina subuti labi. Sha ze ndrongoo zeko erikomiao, ze ndrongoo izo, amono hama nyi nde mdjo, udjula sha kwezi. Ayi, Ahmed. Ayi. Alala za etike, ngarambise za etike. Za etike haramu. Ushahidi ni hadisi ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Mtrume hamba ka: "Albirru matma'anna ilayhi alqalb, والإثم ما حاك في صدرك وكرهت أن يطلع عليه الناس. Ndjema nda zile ikao, wo tulile roho eka ngozilendo. Na mbi nda zile ikao, wetsoka na harara. Wewe, eka ngawe ne tiki ya mwanao, ngadjoka we mujrimu, wewe coupable. Montsi le foto tsi lahaho, mbili ze nanga zila harumiyao, tsi ndizo djoka urumiya wewe. Ndraru ngodjoka ila haki ya haina mndru akene ya mbali, ya imana mbali. Apvo kuna udjofanya mwakinisho apvo hata ike kindi. Wele nde mwana wazaya. Ngarandzo mapesa haho, ne yahe mwana wazaya. Apvo yese la ubu. Ndeza walo harumwa Facebook. Alo harumwa Facebook. Tsidjo na media Docteur Sheikh. Ani hakika lo tsi swala la dini. Hata. Hata wendji ngwatowa wandru harumwa usilamu. Nge mkomori hundrwa ni baye ntsu yadjuwa Facebook. Nizo amba o kartsi radhi hata. Na hule ni mndru ye mnashioni udjuo hanu wandru pia. Ngodjo hundra wala wamshangiriya wakaendelea, wao wandru ikao kwadja paro swali labda ngasina maha 30. Na labda apvaha wakena nvuu hata uko fungu. Na baadhwi yahao. Mpaka mnantsi ya para udja mpaka. Iwa la fundi mi udjipvani esha mimi tsidjandza ndenda namna fulani, etsu esha itswa namna fulani. Tsamba, ingenda. Mba izo kaunambie. Tsamba pvo udjo mpara, dja ntwalize. Rione, pvanu mndru djo kana indru akakadji ushirumia. Rione, ka mndru shinda omtwala wo mndru shinda nupvani. Oui. Pvanu toini ya madji mndru djo kanilo. Sha kakadji uzina. Yapvo mimi ntwalizi wa randzi, niundeze nvuu izo. Sha izo ndjo mwambia vumwe ni vumwe. Hula, tsi ndiho nadjo twaliziwa hata nende, mana hula, yenasibisha niho. Tsina udjinasibisha kama mndru Islamu. Ze twabiya zipvira hula. She, yaani hula andzo nende, tsina amba ndahupvi. Sha, hula andzo nende. Sha sisi, non, non, si wadziro. Si wadziro. Fulani nge abiyo fulani, Mngu namwangamize, wala tsi mndru ika ngwambo mba ndrongo ya maana hata. Sha ntsu ndeko wenyi wadjuwao, kaina adhabu idjoka wakabili ntsu ya kiyama. Amba ndrongo ndjo mweshelezani, mweshelezeze wao. Ndo ka pvanu hale, ze ndrongo mndru yadjo zamba ndrabo. Zikani yangu mbapvi ba she madhambi ngodjo remwa, sha zikani yangu mbapvi. Sha pvanu izo ndziro. Mana pvanu pvaze ndrabo djo hamba, ngazendo Komori, ngazendo Bushini, ngazendo Kenya, Tanzania, Uganda, Malawi, Botswana, zidje zende Canada, zidje zende Marekani, zidje zende djao, zidje. Na pvala pvahe, ulazimu mndru pva, yadiya zipvehe mana mndru adji tsena. Yapvo ndrabo ngutsoenda no huwata, izo ngutsoka. Ndjeni kwenge ahundru ndjema mba nguzirengo. Apvo se yodo kawena. Mungu naripveze ndjema zo pvehe kamgwa pvendze. Yarihifadhwi, insha Allah taala. Tulile mbapvi no. Rafi, mazozi. Maudu ndi, amdjibu swala dzima basi namkera. Dzima basi mshihani kweze, eh? Na samahani, we. Salamu alaikum. Ha? Suala ni mzisao, sha muziso uhusu ye darasa ya kusoma baba. Hauka ustadh aonesa ukaya ulolo utumwe farasi. Ifarasi pvo yendao, eka nguswali na hadhari ye sijida, au ye rukuu, hauka ika ha rukuu ha nyama, itsike shile nyama hashirende Mwenyezi Mungu. Itsike pvala shilalisho ya sijidi yao. Iyo ndele suala natsuyelewa ndrondrondro. Apvenge eka mndru katselewa kami ho funga iswala, tsifungu ha Mwenyezi Mungu. Sha mo utumwa ifarasi, ngendao, ngamswali. Djeli mwaronesa wakati ya Mtrume swalawatullahi alayhi wasalamu, wandru wakado wana na ruwe swali. Apvo ngapvo waka dju mwa farasi, ngapvo wakaenda he mindru, ngapvo wakahima he mindru. Apvenge yapvo, ndili swala nakandza niliwe, ndo, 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 ndo. Jazakumullahu khairan. Afe ndo tsanganyo. Djana fundi Ali Ahmad Zakaria haka uzisa suala lahe musafiri. Tawhila tibulu. Sha ngamwandjezo. E swala ya musafiri ngiyandisao raha yedja roha, sha ndo watsohiza ontsi piya bamba kandja harumwa train. Raha yedja roha, unda pvahanu ha msafara. Sha ya harumwa hudjisa tsena, ngapvo wandru watsikandza warudi waeleze. Yaani zo mze pvanu yauzisa, izo isha na ndo tsena wambia wandru ukana, أنت ومالك لأبيك. Yapvo apvo warenga ye ticket yahe mwana haho, yo mali yahe mwana haho. Izo ngapvo wandru hunu wambia wandru, weleza wandru, wazee wao he hali. Marahaba. Kwezi Alhaji Ali, eh? Moja, kwezi. Wala, tsena kandza nonese ze farasi randzi. Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Ndiamba ukatsi haki Muislamu uka dju mwa inyama ya sujudio uzwa dingo wa shile nyama. Elewa? Ukatsi na uvira. Naona maimamu dungo wafumbua doni. Au basi, basi, wo hura. Iyo ndi paro al-ahkamu al-qat'iyya. Shile nyama. Amma zila nakaudunga, kamrenge, ake mngu wao, nini. Zila ndo kana tsukovuliza, tu, tsona indini. Yaani, hautsaize ndrongo zipvunguhe, swafi mndru atsidjo zilawuza. Zamulelewa, reka ngapvo nkodo, reka kapvatsi nkodo. Ewa, eka ndo djari mwe nkodo, djeli kuhusu amba pvepva ndo he nkodo. Amma zila ndo nkodo. Wala sina uzwa dingo basi, waishe nyama. No, no, no. Wala to wendo he mindru watsodju mwa farasi, ye ushiria tu sheka nyama ya rindeti. Wala mndru ndo harumwa nkodo, ha? Katswenda osijidani, atsimbe mndru fi, wadamba subhana rabbiyal a'la, tsena ngudjo ndo ana iswafi. Ha? Kwa mndru nguzo mdao dingoni ya mwangamize. Wona ye ushiria, mwa subhana rabbiyal a'la, subhana. Yapvo kadi yapvo, yapvo ngono ontsi, ngono walali, ngono udjo tsena. Lelo wana kwezi. Welewa pvao? Basi yapvo apva, ndiye namna iyo. Mtrume swallallahu alayhi wasallam. No, ende no enda sijidani ya tsodo ulwawa. Halafu, alanga umna ina mazuo, ya ula, siza Kiswahili, umekuwa, baina nyama uo, yuko mziruni. Halafu eka wono mndru mwandzo yatawe, epara bweha, amekuwa bweha, bweha Kiswahili, neka wewe wawe nga umara kwa upara bweha. Mana bweha Kiswahili, wo mna nyama tu, awena maviwa ama nkumba vi. Eka wono mndru ya mndao, yo msheshe itso mavioni, yo ufikiri bala bwa tso huona na na. Na bala wa, halafu ene mndru, eni uko umla yeso mla wo ndingo djuu, ye mndru ya bene eli ila. Halafu, wo mfano ko dore. Amngia, insha Allah Taala, ndiyo le swala ndilo. Amfikiri, tayari usawa elewa le swala lao na indini, kaukana haki ulizisa, atafu, ata liuvenushi, ndo. Apvo ngarendo harumwa le swala la ye, salam, salam. Anta wa maluka li abika. Rawera mbabao, yaani, wewe ni mali yao, za mbabao. Oui, inu hadisi ya Mtrume hadja, ya mwana. Ikao mbaba kamula shunga, hadi ashilenge tsena, hadi. Renda shitaka Mtrume. Juzi ya kisa hiyo mimi ndio nakwambia pvanu. Ya Umayya bin Abi Salt. ولدتك مولودا وعدتك يافعا تهل بالمعاصي إليك وتنهل إذا ليلة نابتك بالصبح لم أبت لبلواك إلا ساهرا أتململ تخاف الردى نفسي عليك وإنها لتعلم أن الموت وقت وأجل. ولما بلغت السن والغاية التي إليها ما كنت فيه أؤمل، جعلت جزائي غلظة وفظاظة كأنك أنت المنعم المتفضل. Umayya bin Abi Salt. Sha woyi, baada Mtrume amuzisa swallallahu alayhi wasallam, amba nambiye ze ndrongoo zimdeza, amba nde mwana wangu. Namlela, namzaa, namba hindru. Eshunga narenga, namwandziza ihuwa. Asubutu yadja shitaki usoni mwa Mtrume. Ala kulli hal. Sha na pvendzi yo piya pva, sha na ranga losi wakana mbaba, hata ashinde. Na Mtrume sa kamwambiya, amwambiye, indeli yakaudenga, sha kene wayi yazamba, indeli yakaudenga, orohoni. Sha rapidement wenda harumwa le suala. أنت ومالك لأبيك. Na wene mali yaho, za mbaba. Au ndo pvanu pvalo dziro sisi harumwa les organes. Les organes, ikao le suala lilo tsi lihara harumwa Facebook. Ngapvo ndrongoo zidjo ena mbapvi sho nono. Ranga wanazioni wendji. Embapvi waisho harumwa zama zinu. Waro wa sha mdedje, mana mi mdedje ako mnashoni akamu, Muhammad al-Mukhtar al-Amin, Muhammad al-Amin al-Mukhtar al-Jakani al-Shinkiti. Hodari kabisa. Mwenyezi Mungu asorowa elimu, afwandu Muhammad. Eka wamweli akausoma ajabu. Mbaba yangu amba eka mwendo wa mtwanza, ika lazimu wewe udosoma. Amba unge mtu enda, enda unola fundi. Amba pvanu, amba inu waparo alifu atejonde. Amba halafu eza sa, amba ngondole usome maudu. Amba ibada alifu, kapvana alifu mbili na ye mbili, amba kanono, alifu ya mtima inu pvanu. Basi, kadjaredje ula shonitse. Oredje atwenda mundru mahala mfasiri Qur'an. Anga wandru kwa Mwenyezi Mungu haindza wanika. Sha si ngalila si wakati. Amba na ndo ngomba wale henda soma, wala kusoma ni madjini. Ngenda usoma ni djini yo pvaho. Wale kena dzina, ye djini. Wi wakati utoki, na mwesheleo mimi. Shakhsiya ndi pvanu ka Nairobi. Halafu nga wandru wadjana mbaka pvanu nga bwana unu ndingo soma maulida. Na apvo ye uwadjiri watoto wanawashe wadosome maulida ya madjini. Basi mimi nende nikantsi pvanu nende. Basi. Na wandru djikaza Sharifu Lobo. Basi kweli, wondo udja motro wala ngutsuvumele djina la Abdul Basit, no mama. Sama nge mdjona ba, ika ndio zisoma. Soma ndo, vati zende, kapvatsi enda wala, wenda tamfukari, kapvatsi shinda soma. Mana ulanga ule mazetwani yatawa, wona kapvana, tsi yatova. Wanu shetwani udjo ibadjila mndru alirumia, sama nge mdjona ba, ika kwenda una. Watoto wanawashe wakosoma. Hama mi nshawe, hama djama, sama ngono. Hama yo Qur'an, sababu beshe tsi dini shaka do. Enge somoni mndru shetwani. Tedulala na alhamdulillah. Umahala ni upara kibira, umna mnda we upara kibira. Batanga mwana nyasi sido kana sina vana leo kadjaja, mbo tsona kwa simu. Si mwananya kayi. Inu mana ka, mwananya tsomba Abdallah kwa pa Sudan. Aunge pvamvona baadhi ya ndrongoo ko zo mama mala uba. Helo tsuka mndru usoma ni djini. Emndru adjoka usoma ni djini. Eka kweli. Ngumwazimo yindru wadjoka ukana sharti ya he djini. Ka ndo nifanya djau, ndo nifanya djau, pvangu mndru nika djau. Sha mndru lo mutlaka, ngudjendo, nguredjeyi. Mwana hanga mama djau. Na wakati ngiyazo dore nga ndrongoo rifanya namna. Sha pvala nga wandru wanipara yo ni mwana amba ngasi pvanu. Samahani, maudu wa mndru mnikani wakati mwindji. Sha mdjibu swala la hanu. Amwishilio na mfikiri le swala la watidjibu. Kalidjatimu le swala. La endi ni khilafu baina ulama. La msafara. La msafara ndo kamna rantsi ya ardhi nguroha windi. Ah, oui, oui. Inu ya oroha zinzi bi mwana zinu warenga. Kawandrwa roho malahoni, nane masafa yo kawandrwa sawa rantsi majumba ya hula waliyo, ngonelewa, ikihama ngwapva usoma mahala fulani. Wao, yonde maimamu heli wambao heli, wa Abu Hanifa, wa Malik, Imam Ahmad, Ibn Hanbal, takriban wo wane, waishiliane namna iyo, ka namna iliyo nde namna iyo. Sha pvanu leo, harumwa ze fikira izo, za wanazioni wao. Mimi mengoni mwa wandru ko wadunge maimamu. Besheke iyo ya hindi ni, tsi, patu, eka nyona discutable, mi uka ushe wandru wana haraka. Sha mimi, yona kaza ndunge, ndo kaya, wandru wala wakena fika, ya uka ngoni msafara, waroha, ndjini wenda. Sha pvadja wanazioni wandru wadji, ikao ezipvimo zinu pia kwatsu zidunga, na kwatsu andza tazambwa. Mana wamba uka zinu wakati wa Mtrume swallallahu alaihi wasallam kazidjaka. Oui, eshaka wakati wa Mtrume nde inda ila masafa. Wandru wendo wapvime zikilometre, wandru wahundru ka kweli, zikilometre zila, ama nde 440,000, 43,000, ula ngedjo hundru ya 91, au 91, khilafu zao, zaka ukaya. Edunge nda ive ya Mtrume, edunge ya Shafi, edunge ya Abu Hanifa, edunge ya, apvweza kwendo ka, zipvimo, zipvimo, wandru wadunge zipvimo, ba mndru kudjodunga, wontsi pia. Ula hatru ama ndo masiwani mathalani. Mndru atsoto amba miridjo mili, miridjo mili, mndru djo tawaza, miridjo mili, yo udjoka pishi, au ika mudi. She tabu ya ula hatru indi, e miridjo ila ngela wanona minazi. Ne minazi ila ngapvo ilona ndronga, ngapvo ilona ndruhi. Halafu kutsunde she pvimo kwa. Hunu ngohezo, hunu sisi. Hunu ngohezo. Sisi ngarirawo izo. Ah, si wasa. Watoto wazidjongo po henda, nguna wasulishe. Sha, wakati uko wasuli apvo mndru ngushangayo, kantsi dje tsika za zipvimo pvanu, ikao kazina hena. Sha, ilo hakika, ndo ka ila ijtihadi, yoka mpaka mlawo mdjini mwende. Wala wanazioni ndo wakaufanya. No wanazioni wakaifanya, wakaufanya ikimba itsiso mbapvi, ngesa na mpunguzi. Ndatsi tsamba mwendo Komori, akantsi dje mana pvukete ruhali, hano chai ndjema, ohaye, na zipvandre za nyama, ohaye, wala mndru toka usafiri we djioni, shangu ka, bali masubuti. Ndo pweze bo. Hayi. Eshina mndru ladje. Shina mndru ladje. Halafu, zendrongo izo zontsi pia, mwana Adamu yakozifanya. Mwana Adamu. Waro hazi ni kudjaba. Ingia pva yeni mwaka handza, kadedo bako hazi ni iko. Au baada dakika mungu djoredjee heni mdi hapo. Sha uno kangu. Halafu, yo ndo pvanu pvaliye masafa ya wendji. Idhani e kauli yoka, e kweli ngudjo ufungua, raya djaroha, masala ika mukhtalafun fi, wandru wafurana, harumwa wanazioni. Mimi ara kullu sawaba. Mi ambi zontsi pia mtsono hindi. Sheshe nsikitisha wana shinu. Ama nde baadhwi ya wanashe watru, wananyasi eliyo, wandru wasubuti kweli wahade meza. Meza, ha? Yao ka watsodjo ufunga, ngena rikentsi rile undahoni. Halafu nge ko fitna, baishe jirani wao djita, hadja hundru pvala ngo udo. Ha, umweleze ruhusa, kapvangona ruhusa tsaila, ne ruhusa yetsi ruhusa, e ruhusa ko mpaka undzwe nguo ndo unese mndru exemple. Ha. Mana kodja meka ngawedjao, ngawedjao, ngawedjao. Eyo pia mndru tsi dini yao, ezo ngomwambia urende. Al-ilmu inda Allah, amuradi ya elimu ngado timizika elimu nyandzo adabu mbapvi. Nyandzo mndru aipvambe mbapvi. Nyandzo mndru ake muhara mbapvi. Ah, mada wana wadingo safiri harumwa ze metro ne, tsama kama ndzia mbili nyangu. Mtrume hamba ngudjo uswali nge uge pare. Yamba mtrume wa Islamu. Hata wasuli pare. Ulipve zila swala, wadjo uswali ule. Mtrume sena hamba ka wenda hula, ngudjo uswala hula, nge uroha. Tsungwa pvanu pvatsi mambo pvila. Ili paro kana mina mndru, kana kudjila harumwa loteli djani, tsaka nupvando pvanu, tsambe nguswali. Pvala pvando wapvira mbwana, zila zonde weni, tsamba, mi amswali pvanu, tsamba, uswali kodjoni, wo shayi. Dharura. Mwenyezi Mungu kudjolihifadhwi. Entsura kana ila simu, esha masha imamu, mimi nde na watowe hukumu. Iyo rani djanomewa. Mimi nde na wanike hukumu. Kana rumia hadithi ya Abdullah ibn Abbas. She ntsu iyo mana nenda harumwa manifestation, reka uzungusa ula pvyo poro hula nani, rikana sana nezo tsuzungula djao. Ya, ne la usuli ko. Wakusema na rengea dhuru ne la usuli zitsanganye. Ndi. Wanazioni hao wadjo ndo twazibuya bwana. Sha wadja mdzima kwa urambwa mbapvi. Ah, hadja amba zimkweli. Jamaa an-Nabi fi Madinatil Munawwara min ghairi matarin wala marad. Mtrume haparo tsanganya swala mbili. Kapvadjanya mvua, wala kapvadjaka uwade. Ah. Halafu yauziswa Mtrume, Ibn Abbas hamba ka ليخفف عن أمتي. Hakandza wonese umma, ya uka nga pvanu pvangu wadjoko. Yemba ne ntsu yo natowe ruhusa yende. Nde ntsu Chirac, yakahandza e hijabu itolwa, ngamwishiliya hadisi. Ngamwishiliya hadisi ya hijabu. Anda mana kayi. Kwatsu nga polisi anambia, amba no wende mwangu kendela fanya si tufanya samba nono. Na ami mwangu toujours. Amba ukari mwa manifestation samba oui. Emana, ende suna kaone secret ya baba. Mana ka watoto wadohi za mayo ya unore, na walanga wa majournaliste wa wangalia we matso, uko umbwe matso zaidi, waparo préfecture pia twavika. Nyundo, wa nyundo na nya zinyama kamsura nguwa. Watso wasiya wala pia wapema. Basi, umuhimu, sha wala polisi anambia, rifikiri wende mwangu koto kubali, samba mi mwangu toujours. Embona waka wadunga walendi, samba ile ka lazima. Anatabaisha mndru ana bunduki ka lazima. Mi tsindo pva hijabu, amende nuno nao. Sha ila Mungu hayandzi hakaikana wanu. Halafu atsoka mba, izo Mungu yandzi yanga mwendo matowe. Sha wandzi kwatsutia samba oui, nano wadjoza na maudu kwanotia. She ayi tsitolo. Ha. Sisi Maislamu, sisi Maislamu. Eka hukumu itolwa rikubali, apvo si makafiri. Eka hukumu ngiyo yapvo, ketsu rendwa ya masala mali ya madhambi. Sha eka hukumu itolwa, apvo basi. Voilà. Amba, ndjaka udjua yi. Wakati so, ndaba kama rengwa. Bwana tsola amba Suhaib. Yaka, yahantswa imamu, ngamwishiliya hawo. Suhaib. Wewe, wakala para kahantswa ni Pasqua, kaende muwa Islamu pia hunu, Suhaib. Ila kabla kaunike, mana wala mbabaya, ulo wa Stalingrad. Stalingrad. Apali, atsufu mwana. Na mbaba nge aka ambassadeur wa Saudi. Ako. Awa wana swali ba mtsuisha wandru unu amba ke swala idjao. Ke swala idjao tso djadzima. Sallu ala nabi. Eka mngwari ya na mwata mao. Insha Allah taala. Ngizo yapvo pia. Ngizo yapvo pia, pia, pia. Junaidi. Eka Mngu ali ana mwata mauri, insha Allah. Barakallahu fikum. Wa ajza thawabakum, insha Allah taala. Ngazo some darsa. Rimnikeni inswafi, insha Allah taala. Muzise mbapvi pvanu masuala mendji eka Mngu apvendze. Na mrisaidie maudu iyo, mndru laka uritaabisha, tsiritaabishe maudu. Mana ngeze nanga za amini. Nde. Ai, ye msamdi waze mndru aka uritaabisha telefoni pvanu. Insha Allah. وترك كل زلة وغفلة وشهوة، أما مع الذنوب وكسب كل حوب وفعل كل شهوة من موجبات القسوة، فتكسف القلوب ويحجب المطلوب من كل نور باهر يظهر في سرائره، ويأتيك اللعين بكل ما يشين من بدع قبيحة تظنها صحيحة، وهي من الشيطان يغر للإنسان. إحساننا مساوي وسر وأننا أسرفنا، على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة، واستر لنا العورات، وآمن الروعات، وكل ذي محبة، أو صحبة، والمسلمين أجمع. آمين رب أسمع، فضلا وجودا منا، لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب، وآله والصحب عداد طش السحب. والحمد للإله في البدء والتناهي. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابتنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما. وارزق لكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء. نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر واستر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا. بالكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء. الفاتحة. إن الله فتح بالخير ويحسننا بالخير، واجعلنا من أهل الخير، ويبارك لنا ولكم في الأهل والمال والأولاد، ويشف مرضانا جميع مرضى المسلمين، ويقضي حوائج السائلين. الفاتحة. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه، وفقنا للخير وأعنا عليه. اللهم ارضنا بقضائك وعافنا من بلائك، وأوزعنا شكر نعمائك. اجعل اللهم رغبتنا فيما لديك، وراحتنا عند لقائك. صلى الله على سيدنا محمد.